Ne uwẹ ye na, mẹ ma understand o. Okay, no, no. Yeah. U finish school. You see what school wa ni. U finish school nẹ. Una ma miẹn. Nothing, nothing. To the extent uwa ne uwẹ mu nian, zẹvbe una uwa vbe de obọ wẹ wo, u de obọ wẹ wo nẹ. Uwa ne uwẹ mu nian, u ke a gba yan, mẹ wẹ ibu rẹ nọ, ya si uwa nuẹn, u ma de obọ wẹ wo vberriọ. Huh? Ma miẹn iwinna nian. Iwinna ẹrọ, obọ ne I ya finish school, iwinna ma miẹn, vbene I gualọ iwinna sẹ, ma miẹn baba. So, ele egbe kene vbe iwinna nian, ẹ vbe ya fẹko manage. Ugbẹn so ọre, ugbẹn so. Don't say that, my friend. Ele egbe kene ne agbọn ni hia. I wa si ọre, wa nu, wa ye school ladian. Uwẹ ele egbe kene wẹ hẹ ya wẹ. Ah, baba. Ele egbe kene wẹ hẹ ko mọ wa wẹ. That's why ele egbe kene, ele egbe kene. Ele egbe kene wa hẹ wẹ sẹ, baba, ma ẹkun wẹ ra kine. Ẹkun wẹ ra kine gbe, wẹ ele egbe kene. Mẹ wa si school ọre wa nu. Uwẹ ele egbe kene, ele egbe kene, ele egbe kene, wẹ ya winna. Wẹ khian do na. Baba, Ẹgbosa sẹ. Ya gualọ. Don't tell me that. So, I will never say what. Tell you what. God. Yeah, go help our. But I will not your boy. You cannot sit at home where say, for what? Help yourself. God will help you. Baba, wẹ dey help me now? Is it by the book? Yeah. Ah, I gualọ iwinna ma miẹn. Ya ma gbe egbe wọn. Ebe, wẹ di, ko ma ye school, ma ye school nẹ, then, wẹ de agbe. The worst of, igho wa fo, u bu mwẹ daddy, igho wa, epe, igho wa ne ya rre ni. Mẹ a rhie igho rre mu ne ya pi igho wa, wẹ mu nẹ, wẹ igho ne wẹ rre. I don see the talk for your hand again. After school fees of a lot of money, of your school fees. At the end, na le buke. Stanley, ya si, ya si ebuẹ. Ya si ebuẹ, Stanley. If kile agba, ya si igho wa nuẹn. What's the matter? Think for your life and yourself. Baba, ehọn nẹ, ya gualọ. Mẹ gba rẹ, mẹ wo, mẹ, I tell you, do my dey go. Tomorrow, tomorrow I can die. And then ya wa na. Ha, wẹ ne ya yo, ya mọ kpa biẹ. E mu khiẹ. Mo, ya, go and work for your hand. Wa mu khiẹ, my bag, I need to go there. Iya. Why you say me? All right, hear me out. Don't worry. A miẹn emwi ne gie agbọn ru, agbọn miẹn emwi ne ọ fua khian nẹ. Okhuo egbe ne u ya ru imẹ ọra, iya mwẹ emwi gbọvo. Agbọn wẹ gbe sẹ. Jesu. De emwi ne ọ re nene oya na wa ka si, nene oya na. Ọmọ ni ka ye, eni wa he. Ọmọ ni ya da, eni wa ta. Ọ ma sẹtin gbe igia wẹ, eni wa ma gbe. Ọna ya enu, ya ma gbe kasi. Enu ya. Uwẹ ke ya rriọ mwẹ, baba ọnrẹn. Baba, ye mwẹ. Oh, Lord Jesus. Thank you, Lord. Baba, ye mwẹ o. Ena enenu ye. Sanera. Enenu. Vbọ sunu? Ọ sunu wa mẹnẹ, mẹnẹ, mẹnẹ. Okay. Ọna ẹgbẹ life ne imẹ plan, ne imẹ a live. Egbe na ya fẹfẹ, egbe ya fẹfẹ wa wu mwẹ. I understand the rules. Okay? You understand me? You understand? Yeah, well, no. The service work ni ya ni, ni ya call you, ni do serve one. Mẹ sẹ evba ni, iran wẹ sẹ iran ma mu estimate mwẹ, estimate a ya kẹsẹ. Huh? Honestly, I understand. I think I understand. Ile wa sẹ evba. Egbe ẹre rhunmwuda emwi ne a gua tota ke ẹre na, ọ kue si. Ẹhẹ, ọnii. Ẹhẹ, irẹn si ẹre kaka. Yes, Stanley. Uwẹ te I ra te a vbe khọ wẹ ẹre si ẹre. Sokpan ọkpa nọ, ibiẹka eso, iran rrọọ, iran ẹko ne okhuo do tota ke iran vbe owa. Because vbene I rre emwa na na nian, ọ ye vbene I do mu expenses ba expenses. You understand? Ẹko rhunmwuda ọkpa do khian ọghe orhiọn eva. Ugbẹn eso a vbe aro na, u ma ho ne u rhie evbare ye, u lo ye. Sokpan rhunmwuda imẹ, u wi ya re, u do gha zozo gualọ emwi ra. Eni ya vbe rre usun nẹ. Ẹ kere wa ru ẹre, ẹ odọ. Emwi ne ọ bọda wẹ, ọ bọda wẹ, but sokpan ọkpa nọ, ẹgbẹ life na, ẹmwẹ wẹ ne mẹ live. But ọ mwẹ wa je school fo, ọ mwẹ wa graduate, ẹ miẹn iwinna. A wẹ vbe ghẹ ẹre, wẹ vbe ghẹ ẹre. Ẹ ọ wẹ, ẹ ọ wẹ, Ọ sẹ wa kpa. Gia ye karona ku bu vbọ. Ẹdun ya ka mwẹ siẹn nẹ. Ọna, ẹdẹ siẹn na siẹn ẹrọra, ẹ wa zẹ egbe nẹ. Ẹ zẹ egbe nẹ, ẹ zẹ egbe nẹ. Ẹ ka zẹ egbe nẹ, ka rọra nẹ. Yare wa bi mi. Yare wa bi mi. Ya. Ovbi ẹre na na ye gbe iran rrie vbe usun. Amen. Vbe ẹ vbene imẹ je school sẹ, na do gha miẹn wẹ ogiasẹ gie emwi na, gie emwi do gha ye vbiẹ, ẹ i emwi ne ọ gbae. A wẹ graduate ne vbene imẹ je, gie emwi wo ogiasẹ gie emwi. Ma make sense. Stanley, Stanley, honestly, eh? Asuẹn na suẹn nẹ, Osanobua, ọ yi ima ye kene, ne egbe a na khian ima wa khuẹ. Ẹzẹgbe zẹ ọ ma do na. Levba sẹ evba, evbare na re vbe ukpọ ọmwa, ẹ talọ. Ọ ma talọ mwẹ nẹ. Ẹ talọ ma. De ẹ talọ mẹ, mẹ gha talọ ne uwẹ. Ẹ i ma vbe uwu rre emwa na na. Ọmwa vbe ma rre emwa. Vbene ima rriọ na, ima khian ma ya sẹ khian vbe ore, giga ima wọn vbiẹ. Ọnii na ta wẹ, evbare na re vbe uwu ọmwa, ẹ talọ. Ọnii sẹtin ne u gia rriọ. Eh? Eni a kevbe rua. Ọnii sẹ ne I ya mu. Evbare na gha ọ. Ude o. Ude. Who be that? Ngozi, sir. Who be that? Bros. Oh. Good evening. Sister. Sister, well done. Good evening, sir. Bros. Wetin you dey buy? I bin wan buy something. Your mommy no dey house. No, no. Only me no dey house. Bros, abeg. I'll sell for you now. Wetin you wan buy? Abeg, no be to sell be the thing. I no get money to pay. Maybe later or next tomorrow, I'll bring money come, abeg. If my guy come back, I'll collect money for transport give you. No be that one, sister. No be me get shop. And my mom, na help I just dey help her. Anything wey I sell, she dey see am, abeg. I no fit. Bros, abeg, abeg na. Sister, no, no, if my guy come back, I'll pay you. No go make me dey feel like say I be bad person. No be me get shop, na my mom. Which you sef know. Na help I dey help her here. Bros, abeg na, eh? Come now, come dey shout. My boyfriend go call you now. If you come, you come give him money. Bros, abeg. Una dey owe sef before, abi? But yeah. I can't think. Yeah, I dey na. Person no sell am now. You come dey see person na bad person. Abeg. I no sabi draw money o. I'll bring am. If my boyfriend come, I'll collect am come give you. I'll collect am, bros. Na just two cup of rice, red oil, tomatoes. Even if my money no reach, no, just give me star. I use am take follow. You fit put two onions join am. Thank you. Thank you, bro. Thank you. God bless you. Thank you. Ah, baby. My love. Good. Kọ, iran ghe gbe agbọn rẹ, zigbe ni aro. Where are you at? Where are you? What am I? Ẹvbo rẹ, wọn rhie evbare ni, I do tama ẹki na ni. I do. Vbe nian, na ya tae. Ọ ma do khama evba kpe wẹ ne irẹn rhie nẹ, ne irẹn rhie biẹ na. Ha? I wa ke iwinna dee na na, wa le evbare kẹ. Biẹ na miẹn agbọn. A wa rhie wẹ wo, wa rhie wẹ sota. Hello, Samuel. Wẹ wẹ rre ghi mẹ ni mẹ? Nene igho guẹ, send ẹre ye my account nian. Gu mwẹ send account igho ne u send ẹre yọ. Ha? U vbe rhie cash vbe obọ. U ya ye na. Wa rre site. Ni bu ya rre site ore. Ha? Ọ ma, ọ ma. Ya rre ban. Ya rre ban. Babe. Ọ ya gua khian. Iri iwinna. Iwinna ke kpọrọ a dele, mẹ vbe yi iwinna. Imọda mẹ ne do a gue, mẹ vbe rhie stock ke dọla dee. Ọse. Okay. Oh, ah, ah. La si wa ete mẹ. Ah. Iwe nu si a. Iwe nu si a. Yeah, uwẹ ke la owa ban. Eh? Ọmwa ne ọ rre 5000. Ẹre gha rre ọgbọn ẹre fo owa. Ovbi ẹre rre ọmwa na winna, ne igun ya rhie igbe igbe. Igbe ọnọna ya gele. Ọ ma do kha vbe rre. Ah, ah. Ẹhẹn, ghe la wo. U ke kpa ẹn khare. Ira ẹre okun. Ẹ khama mwẹ ma re. Ye evba ke kpa. Ugbẹn wa vbe sẹ evba ni ban, iran vbe do miẹn iwinna mu mẹ. Wẹ vbe ye ẹkun amwẹ, mu ima. Ya ki gẹ, full time, ya must be na wa. Ye evba re o, I tama wẹ nẹ. Irọn nẹ ya re. Ọ ma na later ma. Ọ wa ta nẹ, ya vbe miẹn iwinna wa. Ẹ 5K ne kpa ye wa. I ma understand. Uwa ghe mwẹ, ghe mwẹ, ghe mwẹ, ẹ na wẹ ke miẹn uwa na. Ẹ o, mẹ ti understand. Ẹhẹn, wa i gu ghe mwẹ. Ghe, igho ni rhie wẹ gberra, ne I khama rẹn wẹ, okhuo ne iran rre vbe ọsẹ. Ọ gha rhie mwẹ bu erha, ọ gha miẹn erha wẹ okhuo ne u khian rhie vbe ọsẹ ghe na. Then imẹ nẹ mwẹ igho, ọ gele yan mwẹ igho, ne I wẹ a vbe mu owa yan. Eba mẹ gele dẹghẹ wẹ, Uwa mu egbe kakabọ. Ẹ o. Igho na yọ. Osanobua rhie igho guẹ. Wa vbe mu igho ni wa, igho ni wa miẹn mu yọ. Ne I miẹn na khian uwẹ. Ya. Ẹ o, ọni sẹtẹ mwẹ. Ẹ o, ọni ọse ne uwẹ na i ghe mwẹ ovbi aro. Uwa kevbe kevbe, I vbe gbele wẹ mẹ wẹ, ah, ne Stanley vbe ọ ghe vbe uwa o. I better understand. Ọ ma o, iran, Osanobua gele yọ obọ, ne u miẹn igho ni do mu yọ. Ehọn. Mọmọ, ẹ na kevbe dọ na. Egbe uwa i wa mu wẹ. Ọ suẹ. Iye kọ. Iyan. Wẹ i fian. Emwi Ẹdo fi wẹ werriẹ. Iye. Osanobua mwẹ. Obokhian. Iye. Iye dia rẹ. Ah, comment ça? De gbe ra wẹ. Ade wẹ ma. Ne o, awo wẹ nu wẹ ghi mẹ na, o wẹ o. Awo se na wẹ, a mu kẹ do re na, ma sẹ ne a ya wẹ ju ghe. Iye o, kọ vbe mwẹ iwinna vbe vbo. A vbe manage Osa wẹ sẹ. Avbe ọse wẹ hia wo. Ya. Ema, ke madam. Madam ẹ ma. Kọ. Kọ. Ehọn vbe mwẹ. Wẹ ma te kha ru wẹ akpẹ sẹ vbe wẹ kevbe rre. Iwinna nọ ẹ mwẹ mwẹ ye. Ẹ mwẹ mwẹ. Ye ne uwa mu obọ ya mẹ rre. Ọ emwi evbare. Emwi evbare? Iye mwẹ emwi evbare. Italẹ mwẹ rrọọ nian. Uwẹ a ma kpa vbe na. Ẹ o, I kpa vbe na, ya gbe sẹ ikpẹdẹ eva. Wẹ te kpa mẹ a yẹ ki. Ma u vbe dẹ vbene obọ wẹ sẹ ne u vbe ya dẹ kuẹn. Ya yẹ ki. Ya mu obọ vbe dẹ kuẹn, ya ye ugbo. I na vbe khian, I ya sa. Ẹ o, iye ne ima gualọ egbe nii. Na miẹn wẹ I do kpa rrie do iran do a si wẹ sa owa. Iran si wẹ sa. Ya ye ugbo, I na ye ohiga eva mẹ na vuẹ. Ohiga ẹdọkpa si mẹ ya sa nẹ. Kọ ọmọ. Ma do kha vbe. Ọ ye wẹ sẹ. Ko jọ ma oyọ. Ma oyọ, ọmọ akpa wa rre, ọ ẹke ne ọ ke kpa. Ma, uwu owa ghe, ya ma oyi iwinna. Kọ, afianma ẹrọ ma, ya ye kini dẹ ni vbe otọ. Ye, ukporo ọkpa ma gbe wẹ ne I vbe gu ẹre ọ ke kpa ye. O, mẹ họn kpọnmwẹ ne odẹ. Ọ ma, ọ te sẹ, ọ ma wẹ ya khua kpa. Ọ te sẹ ya khua ẹre. De eva eha vbe gu vbọ. Ọ vbe gu vbọ. Ọ ma do kha vbe. Wẹ sẹ. Ghọmọ. Erha ma zẹ uwa na he wẹ, amẹzẹ. Stanley. Na vbe do je ẹvbo na, I vbe viọ emwi evbare kherhe. Ma vbe miẹn vbe a manage. Wẹ? I wi je da je vbe viọ emwi evbare. U viọ emwi evbare? Vbọzẹ? Yeah. Vbọzẹ? Iye mwẹ hẹn wẹ ima ni dẹ ni. Eh? Iye, ọ hẹn wẹ ima ni dẹ. Ẹhẹn. Ẹ o, Daniel. Da ọnọ wẹ, ọnii ye wẹ ya ghe mẹ. Iye mwẹ ya rhọ kpa wẹ. Iye mwẹ ghi ma ni dẹ. Yes na. Yeah. Ẹ ma na, sẹ finish yan. Then ọ vbe sẹ finish wẹ. Ah, wẹ mẹ. Yeah. U ya viọ evbare ko do iye rre ne ima re vbe dia. Ẹ ma khẹke ne ọ viọ evbare gie. Na so do ni, iye mwẹ understand. Ọ hẹn wẹ obọ ma si ma ẹre nian. Ọ hẹn vbene ivbi ya ye. Eh? To na vbe a mwẹ odugha ni. Baby, ma like it. Ọnii wẹ imo oyi na. Ọ ma ẹgui. Ẹgui ma ẹghẹ ọ sunu wẹ. Wẹ wa la ẹrọ. Iye, emwi ne uwẹ ya tie wa la ẹrọ na. Ọ ye na miẹn oye mu. Mu. Ẹ ti wọn. Ma kherhe. Wa gbe ye kene ye. A ma wi mi nọ bi okun wọ wẹ sẹ. Ọ ma wẹ vbe gui ẹdọ vbe mẹ ghi vbe danmwẹ. Ẹ, ọ ghẹ zọ nian. Ẹ, uwẹ mu ọ ghẹ zọ nẹ. Ẹ, wẹ ne wa khama wẹ, ọ ma make sense. Ọ ma yan ni. La igui nu sẹ. Amẹ. Abeke ọ vbe kẹ. Amẹ. Amẹ. Susie. Susie. You don tell. Mudia. Emwa na wẹ ye. Ọ wẹ ma na khin na na. Wa rhie wa kede. Susie. Iri odọ vbe evba ni, ke odẹ boyfriend mwẹ. Ah! Odẹ boyfriend wọ sẹ yi? Eh, stage. Amẹ! You don tell. Ọkpẹ iru. Eje, after school wẹ ne wa kpa, ma yin. Ẹ mama nọ a. Osanobua. Ẹ mama. Osanobua wẹ sẹ vbe miẹn wẹ. Ẹ ne kherhe. Uwẹ wa musician. That's fine. Ẹ ne kherhe mẹ di. Ko. Gbele. Then maybe when he and I are doing, he had to win a little way here. Then if you know about me case, wa de vbe do mẹ na kọ. Ya wa rrie ọse mwẹ ọkpẹ na ya mi gbese ya rrie. I nọ ba wẹ ya mẹ. Iji, Susie. Wẹ na khin na. I nọ ba yọ ọmọ mwẹ gbe. I don tell. Iye Susie. Ẹhẹ, gọe. Wa ye gbọfti. Ẹ nọ ba mwẹ na khin na. Ọma. U call mwẹ. Ẹhẹ, ne I yọ na tie. Ẹ nọ ba mwẹ na. Anytime oriri wa ya de, ọkhọ nọ wa sọ bọ wa la wa. Iko. Susie, wẹ i vbe sẹ egbe wa vbe nian na na. Iye Susie, ne ima gha gbẹn zẹ mwẹ ẹghẹ ni, Susie vbe do a sẹ. Ọ ni gberra nẹ. Ọ gbe ni erha mwẹ gbe ni, ni gbe ye otọ Osanobua, Susie. Vbe I wa na ghi na? Amẹ ni gberra nẹ. I miss you too, my friend. Kọ. Ọma na no wahala. Kọ. Ẹyẹ o, wa ẹko. Bye bye. Oh, see my old school friend. Bye bye. Bye. Susie, ami. Awẹ na khin na. Kọ. Ẹ wa, ọ ma fi werriẹ. Vbọ sunu? A ma rre nẹ, ẹmwẹ ne a miẹn agbọn ẹre, ya vbe ya ru ẹre. Ọ ma vbe easy ne ima vbe boyfriend vbe rre at all. Ma wa vbe manage. Okay, te emwi ne uwẹ ghi ru na? Boyfriend mwẹ vbe a rhie mwẹ ye iwinna ọkpa vba, interior decoration. Decoration. Wa ya 6 months. Oh. Egbe evba ni, sokpan ọkpa nẹ, egbe 6 months nẹ evba. Wow. For example now, vbene u ye na ne u khian na miẹn ọmwa ne ọ mu wẹ travel, u travel. Susie, iran miẹn ọmwa ne ọ mu wẹ travel, u di travel. Mu wẹ yẹn ẹvbo na rre. Vbene imẹ wa ye na, ya travel. Really? Ya yo. Eke ne I na winna 6 months, ẹ i gbe evba. Ya yo, Susie. Ma problem ẹrọ. We see what we can do. A ghe, ya ghe emwi iran ẹtin o. Uwẹ vbene ima ya rrọọ vbe school ẹghẹ ne irẹn na, wẹ vbene uwẹ je na dan vbene ima ya rre school ẹghẹ ne, big difference rrọọ. Kabọ, ẹ nọ kha mọ si ẹ kabọ wa rrọọ. Kọ. Yo, wẹ sẹ. De vbene u khian wọn? Ima, ne uwẹ wa taba, ne uwa rhie ọnii mwẹ obọ. Ọmwa vbe obọ ni, rhie ọnii mwẹ obọ. Wẹ sẹ. Ya ghe emwi iran ẹtin o. Uwu wọn mi rhọkpa. Ẹ o. Ọni ma mẹ ẹtin vbe ne u vbe make yourself comfortable like. Ẹ, ọ ma da mẹ nọ rhie. Okay, ma ne wa. Style. Amen. Wẹ ọse mwẹ ne I gha tama ruẹ vbe ẹdẹrriọ na, Susie. I na wẹ I gha gu ẹgbẹn vbe class na vbe aspire vbe ẹghẹ ni. Ne u gha gu exam na. I gha gu exam na. I na ye owa ẹre na. I ghi ye owa ẹre. Ma i zẹ guan guan guan, ọ na do a nọ ọta wẹ de emwi mẹ ghi ru na. I na do khama emwi ne I ru. Ọ na do nọ mwẹ wẹ, de I na miẹn ọmwa ne ọ mu mwẹ a rrie owa, a deghẹ I gha yo. I na khama wẹ, I gha yo sokpan ọkpa nọ, I i mwẹ igho rhunmwuda mẹ wẹ, a ye obọ kẹkan, I ye ẹvbo ebo. Ihẹ, ọ wẹ ya vbe ya mu ọmwa yo, ọ si ẹre na ta vbene nọ. Ẹ ma ta ni, a ye obọ ẹkan ye ẹvbo ebo, a ya vbe mu ọmwa ọghọ hẹ. Ẹ ke na vbe yo wẹ yo. Sokpan ọkpa nọ, irẹn na ta wẹ iran mu wẹ. A ro hin si mẹ. Sale ẹvbo ni, mẹ dobọ a rhirhi nẹ ẹvbo ebo. Ne imẹ do ya tọn uwẹ mu kẹkẹ vbe iye mwẹ, ẹ nọ nian. Eh? Ẹ tọn yan sẹ nian. I sẹ wẹ, ah, ah. I ti sẹ wẹ a Stanley. Ẹtin. Mama, wẹ, ma ye gha lele ruẹ wẹ, vbene ọ tae nọ, wẹ do gha ye ẹvbo ebo, a na gele ma ne ọ mu a khian. Osanobua wẹ, u dia khian vberriọ. Sayẹnti. Wahala ẹrọ, a i gha lele ru. A lele ru na, a mu ebo Osanobua, because a miẹn Osanobua meeting. Amen. Iyẹn ọ Suzy. Wẹ ne u gu te obọ na. Ẹo. Ne ovbi ọmwa khuẹ, Elias, early morning, like at 6 o'clock, ne wa rre owa nẹ. Ma wẹ e passport. Wẹ ẹmwẹ travel ni gha khama wẹ nẹ. Yes, wẹ ne ma wẹ. Ẹvbo, ẹvbo, Suzy, Suzy, ghe mwẹ gbe. Suzy, Suzy, passport. Suzy, What are we friends for? Come on. Suzy. Oh, la wo la la la. La wo la la. Tota. Suzy. Okay, dem dey marry us, Eva. Oh, my tota. Amen. Dem dey marry us, Eva. Abi to me me no ya ma me be be ni be su. Come on. I am here now. Suzy, ni gbera, ni mi ma ghi ghe. Aha, ero ya gbera we. O ghi me, o ma gbera. Eni me ya sa we se na. Oh, Suzy. Oh, God, I'm, oh, wa da gbe di ko wa yo mu. Suzy, we see. Uwe, 6 o'clock, back where? Ma. Ni are ma. Exactly. Ma ye, ke na na o. Ma we passport o. Ije me, ije me. Ga kue, ya ga le ma we se. Oni se, ya ga le ma. 6 o'clock. La wo, e ya di la feko. Ije me, amen. Edi ni wa gbo titi right from time. Ah, we se ga na we ya teach me get him ko. Suzy, what is it? Amen. Congratulations. Tell them. Visa will have. So, wa de pay ticket. 1.6 million. Ẹhẹn. Iran igho wa kpọlọ, vbene wa ta na 1.6 million. Big money, e wa nọ, igho ne ọ khua osu igho, e wa nọ. Ẹ ti ya wẹ, ya wẹ ni ye the 1.6 million ladian wẹ, ẹ ti wẹ nuẹ o. I can do it, but yo, ne u vbe rhie igho wẹ vbe la o, so that u miẹn na the value emwi ne I ru nọ. Ọ si. Okay? Ọma, let me see. Ya de 600 nọ. 600. Wẹ se. Wa gbalẹ 1 million. Ọma, wẹ se. Ẹgẹ ẹgbẹ. Wẹ se, wẹ se kakabọ. Wẹ se se mwẹ. Ni wa rrie owa na ya khama iye mwẹ. Ni ka khama boyfriend mwẹ nẹ. Ke khama iye mwẹ. Ọ wa vbe nene boyfriend mwẹ ne ọ ma, ka ya tama ẹn. Wẹ se. Ẹgẹ ẹgbẹ o, vbene I ka tama. Gu mwẹ wa rhulẹ mu kpa yi. Wa tie 1.6, u mu ẹwa ẹdẹdẹgbe. Ya wẹ ne wẹ ba ti settle, but igho ni igho ghi arrọọ, ọ miẹn na value, ọ sẹ odọ ni, ọ rẹn wẹ yes, vbene ọ ya sosẹ ya gualọ igho ni. Last, ehin, emwi mẹ ma gele ya khama. I gele sẹ ọvbọ si mwẹ ghe Suzy. Okay, ọsẹ wẹ ni. Ọ wẹ visa ladian nẹ. Ọ wẹ visa ladian nẹ. Visa wẹ ladian. Okay. Ọkpa na wẹ ighẹ ticket ẹre I gha gualọ, ọ wẹ 1.6 million. 1.6 million. Eni kherhe. No be small thing o. Uwa ẹni, ọ wẹ iran rre 600. Ne I ya gualọ 1 million. Ẹne ya kpọnmwẹ ne ọ wẹ ẹse. Sokpan nọ, 6 million, 1 million. Okhuo de nọ. Hey, 1 million igho ni kherhe. No be small money. Ẹ ma wa khian wẹ, agbọn ya mu rhie osotọ. Osanobua ne ọ zẹghe visa ladian. Eke ne 1 million iran vbe la ladian. A vbe rẹn. Osa, ọ wẹ nọ wan. Osa o. Wa. Wa, vbene u ka suẹn, baba. Wa wẹ ne ọ vbe wẹ fo. Ọma, Osanobua ru mwẹ. Mo ri judge vbe wẹ. Osanobua ru mwẹ. Kọ, baba. Mo. Hallelujah. Kọ, baba. Uwu vẹ na, wo, awe ma wo, abi a wo vẹ no vẹ ya gbuẹ nọ. Ayo, baba, iran dẹ ma. Vbọ khin, iran gu egbe na? Iran gu mwẹ egbe na, baba. But dọghe egbe na nọ, ọ nọ, mẹ wa sẹ na gbe. Sẹ na gbe? Sẹ na gbe o. Vbọ khin? Baba, emwi ne I wa rre evba re wẹ, u la o, u rhie igho sẹ ne mẹ rhie mọmọ. Ne imẹ rhie igho sẹ ne uwẹ mọmọ. Odẹ vbe reason wo ya rhie igho sẹ mọmọ? Sadi, e reason wo ne I khian rhie igho ne uwẹ mọmọ? What you call for? Odẹ vbe? Mi ghi wọn fọ bọrọ mẹ. Ọ wa te wẹ se gbe rọre. A ghi kpa uwẹ, vbe mẹ ghi. Igho imẹ ka sẹ lele uwẹ. Esu bọrọ rọ, ya, ni ya nọ ru wẹ, wẹ pay me back ya. Ne wa sọ school wa, igho rẹ mẹ sẹ wẹ vbe school. Mẹ na expect wẹ wa vbe school, wa finish ne, then wa vbe awun na ne, you pay me back the money, zẹ vbe ra. Na le. U ye vbe export mẹ, igho vbe obi mẹ again. For what? Ẹ ri mẹ wẹ khin. Ah. Wa gbe wọn, you wan kill me. Te ru wẹ mẹ khin, ghe gbogbo wẹ wa khin mẹ. Te mẹ de wo ni gbe mẹ atọ. Mẹ igho na. Igho na mẹ sẹ ni wẹ vbe school, Stanley. Ọkpọ finish nẹ nẹ. Wẹ, ẹ mẹ wẹ kpa wọn bọ mẹ ke agba a sa mẹ. Wẹ daddy vbe miẹn. Mẹ igho i mu na mẹ, ọkọ mi ni wẹ. Ẹ ru ẹ. Bẹrẹ wẹ daddy, ri mẹ borrow. Wẹ igho mẹ borrow. Wẹ mẹ ri mẹ borrow. Bọ ye wo wa, ya ri, a ri wo wa. My sycophant, idiot. I regret my life. You know, I may have to pay school yourself. He have never betting. He lose, he man, he lose that for me to pay school. Yes! You go to question. Yes, he have never betting. Yes. Yeah, I pass it. What is the gain? Told me now. You go to question. Yes. Dale wẹ ghe ya mu mi golo kpẹ. De wa ka ya mu ne wa mi wa mu. Wẹ mi wa ya mu, ẹ ya ye wa na. Iwu mi wo ya ri mi gbọmọ. Awa wa. Wa ye mi gha, mi gha ye. Ni yara. Ni mẹ unu ọpọ, nothing, no gain, no feedback. Ẹ wo mẹ ru, ẹ wa de mu ẹ ru, wẹ mi mu ẹ atọ. Wẹ mi wo wẹ ma na vbe hia, ye hie. Baba, iran wu ye. Ẹhẹn. Ẹhẹn. La o rhie mẹ mọ. Because emwi ne iran ye very important. O, my important, de important. Wa, igho ni, wa ya go ye mu. Do yara, yara. Wa vbe yara. Wa mu ya mu igho, ẹ vbe ya me pay back for the money for you. Wa, iran wa mu, igho a wu yi. Count me out as your fatherless father. Amen. Ako ya mu mi igho, ama kẹ mẹ. Ẹ ya yo ya, sa nu. Ọ ma ki wẹ. Wẹ ya lo a. You too spoil. You are a spoiled child. Babalao. What's you are? I regretted my life being to born you. Ọma, de, du wu mẹ. Ẹ wa lẹrọ. Ne kua zoza bu mẹ khian wọtọ. Ni a ho zo wo mẹ kẹ mẹ. Ọmọ ara gbọn ẹ biẹ, ọ wu, ayi mẹ rẹ 6 feet. A ma biẹ gbọmọ kpa yọ, ọ ho wu fua, mi a wu mẹ wu fua. Ngo ni mẹ rhie nuẹn. What you mean? I better die, I give you that money. I go to 6 feet. Mary, Stanley, never in your life. Anybody I want to know where go. Me yera. Awa. Ukwe wẹ ne wa na kota no, dọ na wa la wẹ na ka. Ke a tọlọ wọn. Kọ. Iyọ rẹ. Je, iran mẹ, mẹ ya tọrọ ma wẹ. U ma miẹn ọghe wẹ bu mwẹ ra ma wẹ. Ọse mwẹ ni tọ mu egbe. Imẹ gha ye wẹ igbe tọ ya mwẹ gbọ. Imẹ ya ghẹ. Ọ wa mu egbe. Vbene a wa guan na, e visa mu egbe. Ah! Ije. Ọ ladian? E visa ladian. Ẹmwata ma mwẹ. Ije, evbene uwẹ ne mẹ na wẹ ne I ta ẹmwata ma wẹ. Erha mẹ vbe a nẹ, wẹ ne ọ ta ẹmwata ma wẹ. Ghe, mẹ ọ khian vbe biẹ ọmọ ne ọ rrie ẹvbo ebo. Ghe mwẹ, ghe mwẹ, ghe mwẹ, ghe mwẹ. Ivbi egbe ne Osanobua ru mẹ na. Gha mẹ zẹ vbe ẹvbo ebo ye. Gele gele. Gele. Iye ti ghọghọ. Ọ na gele gba ẹre. Ọ wa gba ẹre. Ọ gba ẹre nẹ ye. Isẹ. Sokpan isẹ vbe mwẹ. Mẹ i wa koko na nẹ. Ọ i ghe ticket. Iye, I ghe ticket 1.6 million. 1.6. I wa ta wẹ 600. Ọse mwẹ wẹ iran rhie mẹ. 1 million nọ ke, vbe a na miẹn ye? Irẹn fiafiama. Vbe a ke suẹn? Ẹdẹ fiafiama. Emwi okọ mwẹ ya fẹfẹfẹ ne ọ rre ugbo. I wa ya khian hia. I vbe sẹ ọkpa. Ugbiga ne imẹ mu unu ukpo. Osanobua wẹ sẹ ghẹ, ọsẹ na vu nẹ, I wa vbe khian ọnii ba ẹre. Ma ọ, ẹdẹ fiafiama. Ah! Iye wa yo gie a rhie mẹ. 1 million ha na. A khian emwi hia ne ọ rre ugbo wẹ ni, ọ ma sẹ three quarter. Ọ ma khian yeye. Uwẹ ọghẹdẹ ọkpa 4,000. Iye, ọ ma sẹ, ọ ma khian. Ẹvbo ya ni wa rre idun na ni rre ikiki na. Iran khian emwi hia ne ọ rre ugbo iran. Ọ ma ye sẹ 1 million. Gu mwẹ ka khian ne I ya fo nẹ. Mẹ gha ghi khian, mẹ na ghi rhie igho rre, a ghi, a do rẹn ne igho ne ọ kẹre. Ma họn, gu mwẹ ka ya khian rre nẹ. Ọ ma do gha vberriọ. Gu mwẹ ka khian rre nẹ. Dẹdẹ ne wa kpa. Ọ ma i tama mẹ. Do, ne ọ kẹ mwẹ ya khian imẹ kha na. Ya nọ. Ghẹ gie afianma igho ni ẹdẹ fian. De Osanobua, Osanobua wẹ, wẹ ye ẹvbo ebo ni, ẹghẹ sẹ obọ, ẹghẹ sẹ obọ. Osanobua rẹn wẹ ọ gha sẹ obọ nẹ, igho a rre. Avbe ukpo, avbe isọyẹn sọyẹn ne ọ rre uwu ẹkpẹti ni, ivbi hia ladian khin ya. Ma họn, a vbe miẹn oye mwẹ wẹ lahọ, vbe miẹn ọna vbe ya ru iyobọ, a vbe ma miẹn. A mwẹ. Wa vbe khian ọnii ne u vbe do aro otọ ẹka. Ẹvbo ebo wẹ rre na. Wẹ a sẹ ẹvbo ebo wa yo ohanmwẹ egbe nian. Ẹ oye, ẹ oye, wẹ a ta na rin. Ẹ oye. Ha? Ẹ oye. Wa ma si mẹ, wa ma sẹ mẹ. Wẹ gbe mi, wẹ emwi ne unu ẹgbe mwẹ wẹ na. Osanobua mwẹ, i. Ha. Ya mẹ zẹ vbe ẹvbo ebo. Bọ, ya mẹ zẹ vbe ẹvbo ebo. Ya ka wan nẹ. Ena ka koko bọ nẹ. Osanobua wẹ ne ọ gba ẹre. Uwere, Stanley. Uwere ne u ma miẹn igho. Baba. U ma miẹn igho. Baba. Wa ya o. Baba, vbene ọ ghe ẹmwata vbọ, ne I wa ta ẹmwata ma uwa. Mẹ ọse mwẹ ni ghẹ gba khian ni ghẹ Amẹzẹ. Wa gui. Ọ ma gui. Ọ khian rrie ẹvbo ebo. Sokpan ọkpa nọ, igho ne ọ khian ya kpa, ọ ma i kpa. Ọ ya mwẹ rre na wẹ ne u la, ne u mọmọ igho, ne u ya mu otọ ruẹ ni ne ọ rre uwẹn, otọ ne u mu khian ne u rhie mẹ. Ọ gha i sẹ odọ nẹ, ọ gha i rhie nene igho rre ni rhie. Okay, mẹ ya mu otọ ruẹ ni khian. Ke ma gba nian. Ẹo, ma gba. Okay, ma wẹ, okay, ne I ya mu otọ ruẹ ni khian. Wẹ khama nẹ wẹ I ya mu khian. Mẹ wa khama ẹre, ọ rhie mẹ a dee. Ọ vbe te yọ, ẹ mu otọ khian nẹ, dẹ nẹ. A rhie igho ni vbọ, a mu ọyọn, ọ ya ticket, ọ gha rrie ẹvbo ebo. Vbe abo a la ye egbe vbe agbọn. Wẹ wa o, wa Stanley. Mẹ te wẹ wa ye school, ma ye school at all. Ma ye school, ẹwẹn wẹ ye kọ ye. You have senses in your back. Iye ke wẹ wa ye Stanley. Ẹkhu ma biẹ ni, ọ gha tobọ biẹ ni wẹ sef, wẹ a ya yo ẹvbo, ọ ke wa kpa rrie ẹvbo. Na tobọ biẹ ni wẹ, ọ biẹ ni ọ ke kpa rrie ẹvbo. Wẹ ọ gha gu ẹse igho nẹ ya, a ma wẹ, ẹ ma biẹ ni at all. Stanley, ọ nẹ wẹ ya ọkọ. Ba ye papa, ima mọ biọ, ẹ mọ biọ at all. I'm not the boner of yours. Àwa wọ ẹ mọ biọ, Stanley. Ya kọ lera. Because who may win at all? E ba kẹ rre ẹvbo ebo, ọ ma mu ticket. Wẹ na bu mẹ a dee, mẹ ya mu otọ khian. Then, igho ni mu nẹ, ọ ya rre ẹvbo ebo. Wẹ na ya yọ wẹ, ọ sẹ odọ nẹ, ọ mu igho wẹ. Wẹ, ma gbe idiot. Uwẹ wa zua. Mẹ te mo ye school, ma ye school at all. Wa te mo ye school, wẹ wẹ at all. Ẹ wẹ ye kọ ye Stanley. Baba, ọ sẹ odọ nẹ, ọ yi ma rre. Ẹ ma wo wẹ. Wẹ a ti dọ zua wẹ, ẹ wẹ ya mo wẹ, mẹ wẹ sẹ ya mo mi igho, ya, i la mo mi igho mu nọ, ke dọ gba, nọ ye wẹ rre. Wẹ nọ yi mẹ rre at all. Mẹ ma kọ, wẹ a kọ, mẹ ma kọ at all. Wẹ if you don't, wẹ a kọ, mẹ ma kọ Stanley. Ebe, I have the brain, I have the brain, the brain. Rre wa gba ni mẹ zẹ, rre ma gba ni wẹ at all. Wẹ vbe wẹ ye Stanley. Okhuo ma biẹ ni wa, u na mu igho ne ọ rre ẹvbo ebo. Okhuo wẹ khẹ, okhuo wẹ. Na, ayi wẹ gbe biaga. Ọ ko do ari igho guẹ. Eh? You are a bumbo crash when you are wa zua. Leave here! Baba, lahọ, mẹ khama ẹre ne ọ ya mẹ a dee. Eh, wa khama, wẹ wa sọ ne wẹ mẹ mọtọ. Mẹ wa khama ẹre, imẹ wa ye boss du wẹ erha mẹ a rhie mẹ. Wa khian ho la ho rrie. Ya khama wẹ mu ẹbọ gbẹ. Wẹ lele ẹvbo ebo sef. Ne ya kha wẹ, ne ya kha wẹ mẹ mọtọ khian. No ya rre ẹvbo ebo. Mẹ, I no ya de ticket, no ya rre ẹvbo ebo a. Ọ vbe, a vbe mẹ wẹ to wẹ, baba. Baba, I miẹn visa nẹ, baba, I ticket dọ. Ne ya mọtọ, igbo wa khian. Mọtọ khian mu nu ya rre ẹvbo ebo. Ẹ girlfriend, ẹ fiancé uwẹ. Sadi, wa su na sadi. Ma biẹ, I dey born. What the way for here? Ya gu ya wẹ. Ẹ wẹ gu ya tọ. Ya khama wẹ, wẹ ma gu yọ. A mu igho, wẹ mu gu mwẹ. I ma ni de wẹ mu gu mwẹ ya tọ, mẹ wọ su a Stanley. Bumbo crash. Ee, Stanley nokpia. Ọ gha tọ. Ọna ne uwẹ na wa rre vbe ẹghẹ mwẹ na, ne imẹ ke tu wẹ over 2 weeks wẹ, gia miẹn egbe, gia miẹn egbe, I ma miẹn. Wa ye wẹ ya khian rre. A hope emwi ya ma. Emwi ya ma, wẹ, a ghi miẹn ọfitọ vbe agbọn. Ẹda emwi ọkhuẹ khian, ọ i kpe emwi khian. Ẹghẹ gha te emwi, ẹghẹ gha te uwẹ khu emwi khian, ne emwi gha khu uwẹ khian ni ma vbọ. Wẹ a gha khu emwi khian ni ma. Because emwi mẹ khu sẹ emwa nia. Nene emwi ugbẹe nia, ke a gualọ na gbe. Ẹ na gbe, ẹ na gbe ye mwẹ dẹ. Emwi wa dọmọ. Ọ gha emwi ne ẹtin mwẹ gba ya, iwẹ nu vbe a ghi ọse ba. Igho nọ. Igho nọ la ọmọ mọ nọ igho so. Ee, vbe ẹghẹ na. A i miẹn ọmọ mọ igho ẹghẹ na. My brother. Na, vbene a guan na, vbene igho wẹ te gualọ na. Vbene a dey 700 and above. 700 naira and what? No be seven. 700,000 and above. 700,000? Yeah. Hey, uwẹ a bọ wa, abi to a di moto? Stanley, abi 419 a mu ẹ? 419, 419 ti mu. Oh, by the way, we are mobọ ye nene igho na. A ke miẹn wẹ, wẹ 700 and above. Wẹ mẹ te vbe 700, di mẹ gha miẹn orhirhi nu wẹ a te and above. By the way, we a ye nene igho ya na. Kẹkẹ mẹ khian dobọ rhie igho ne uwẹ ban na, irẹn miẹn a zẹ igho mwẹ ba. Wa ya ru. Yeah. Personal issue wa nọ. Ah. Ọ ya mwẹ ru la o. Personal issue ni. Because uwa my last hope. Unu la ọse. Ye tian last hope mẹ Osanobua. Wẹ khama wẹ. Because vbene nene emwi ne uwẹ a igho ya, u ma gu uwẹ ta ladian na, 700 I wa lori enu, iran ke ni zẹ igho mwẹ yi. Meanwhile, I'm so sorry. Ẹ te nene igho gue mwẹ. I wa ọni te emwi igho ya o. De ne iran na vbe rhie wẹ khian ya bọ rre obọ ọmwa vbene ọ do rhie enu. I don't get the money o. Mẹ mwẹ 700,000. Mẹ a ye wẹ, mẹ ya rọ, mẹ rọ na. Eya. Mẹ wẹ tu ya ka rhie mẹ, you ka nene wẹ, nene wẹ. I wẹ ni te emwi ne ọ sẹ mwẹ a ye igho ya o. De ne iran na vbe gue la ọre nọ vbe ya bọ rre. Lahọ, lahọ, wẹ last hope mwẹ nọ lahọ. Very important ne a ye igho na. Stanley, a graduate gha re emwi igho mwẹ na, ọ ghẹ vbe uwu egbe. Oh. Ọ ma, problem ẹre, ọ ma wẹ 700,000. Igho kherhe ni khin. Ya miẹn rhie mẹ, because emwi ne imẹ borrow ọmwa igho. Sokpan ọkpa ne ọ si kẹ mwẹ gbe. I khian wẹ ne u ya mu emwi rre na, u do mu yọ. Ọ gha ma mwẹ ne ọ bẹ wẹ ne ọ viọ ebo werriẹ rre. Ọ gberra nuẹn ẹghẹ ne a viọ hẹ, de ẹghẹ ne uwa ya rhie mẹ werriegbe. Na wa ghe after 1 year. After 1 year, ma te kpẹlẹ ogbe. Yeah. La vbe wu, e gua sẹ ọmwa sa. Yeah. Ẹ mẹ gbe na gbe ba mi igho mwẹ. I vbe gbe ọmwa ba mi igho nọ mwẹ. Ma ni ya wẹ asọn si kẹ mwẹ gbe. Stanley. Yo saba ya na. U rhie igho mwẹ mẹ. Wala dẹ. Problem ẹ rọ. Let's say next week. Try to say that about the 700 again. Next week again. Wa khin next week. Again, we as from a Monday. Anytime from a Monday till Monday. Ya rẹ ma wo ya. Mo ya ki gate ni wa, ọ wa ki gate ni. Wa rẹ ma. Problem ẹ rọ. Wẹ so. Wa tọ. Wẹ sẹ. Agba igho na kpẹn vbe ya ya kukere. Ẹ o. Amẹzẹ. Nene emwi kọ ni tama ruẹ wẹ, I khian ya khian. I te khian sokpan, ma yu ọ ma rre hiehie. Iye, unu igho wẹ i miẹn vbọ? 150. Ah, 150 kẹre. Ne I ya fẹfẹfẹ 150. Irẹn wẹ a tama ruẹ wẹ ẹko khian rhiẹnrhiẹn wẹ mwẹ, ọnii sẹ, ẹ ghi sokpan wa. Ma họn, imẹ wẹ ne I ka tama ruẹ nẹ, wẹ ghe vbene I khian rre vbe gbogbo ni, mẹ gha la ore ban ne I ya gualọ igho mọmọ, a rhie ba ẹre. Osanobua ne ọ sọnrẹn, ẹ khian fi iyeke gbe ima, ya la ẹre. Ọ ma ye. Ya wa gu ẹre guan nẹ ban nẹ, wa kule emwa na fian, I la ore ya gualọ igho. Ma o. Iran ye u ya ẹre, wẹ sẹ u ye vbe ya. A vbe gualọ ladian gbe. Ya gualọ. Keke na ya gualọ. Vbene I ka tama wẹ nẹ, ne igho nẹ, ẹwẹ ghe emwi ne imẹ, ne I ru nuẹn ghe egbe mwẹ ru ehia na. A i gha diguẹ mẹ. Ọ gha ma nuẹn, ọ ma ne imẹ. Ah. A i do lẹga gbe. A rhirhi miẹn, a rhie ba. Ẹ i mẹ tama uwẹ na, imẹ a la vbe na, I ya gualọ. I te so da rhuẹn ha, a i mwẹ ma miẹn ne ọ rhie mẹ vbe uwẹ. Ma o, ma o, ma o. Afa, wa vbe khian vbe igho ni? Sikẹ ne I ye mwẹ ye 150. Ọ vbe miẹn rre mẹ, ọ khian vbe ya fẹfẹ na vbe ugbo, 150 ya rre mẹ. 150. Well, ọ vbe hia, vbe hia, ọ gha easy. Ọ gha egbe vbe khian ma. Well, mẹ vbe ya ivbi odọ ọse mwẹ. So, sẹ evba ni, no, no problem. Well, to God we have it. Ọ na vbe 700,000. Yo, 700. Wẹ sẹ, wẹ sẹ kakabọ. Ọ vbe 700,000. So, igho ya nọ rrọọ na, ọ gha re 850. Ne a sẹ na ni mianmian. Iye mwẹ khama mwẹ wẹ ya vbene iran kpa ni, ọ wẹ I ke werriegbe rre, cause ọ gha khama mwẹ wẹ iran bọ rrọọ mwẹ aro, ne igho ni, igho ne iran vbe rhie ni. Okay. So, emwa ọ sunu, rhunmwuda ẹzọ nẹ, a do mwẹ ne igho ni iran khin, so na ẹ kẹ hẹ. Understand? Wẹ sẹ kaka, wẹ sẹ. Iye vbọ hin? Eke ne iye ọ ma gba hiehie. I ma miẹn vbene I khare. 50,000 ẹkan, ẹ i miẹn rhie rre. 50,000? Ẹhẹn. U vbe ma ye rhọkpa nian. Iye, honest. U ye ya nian. Eh? Keke nọ nian sẹ? Iye u ya ẹre. Ọse mwẹ ghẹ Stanley boyfriend mwẹ. Ọ rhie 700,000. Eye! Ọ na ni. Iye ọ ya borrow rhie gu mwẹ. 700,000. 700,000. Vbe rọ ye kẹ, ọ ma ye gba. 50 ni nọ gu wẹ na. A rhie ba 150 ne u ka gu wẹ na. A na do rhie ba ne u gu mẹ na. Ọ gha sẹ 900,000. Ọ de ke 100. Ọ de ke 100. Iye, akẹ na emiọn ni na. Mu ẹre wẹ sotọ. Ọ te di ye kpọlọ mwẹ mwẹ. Iye ghẹ, mu ẹre wẹ sotọ. Ami, mọ. Ọmọ gbe ya mẹ sẹ vbene nọ khian mu mwẹ a rre ẹvbo wẹ. Ne ọ rhie ovbi ẹghẹ kherhe ni ma. Na ya gualọ 100 ni. Rhunmwuda erriọ a khian wẹ. Erriọ nọ ya. A khian te a mu ẹwẹ gbẹzẹ nian. Ẹo. A rhie ni ma, a rhie ẹghẹ ni ma. Osanobua, de tama imiẹn ye ye vbo. Igho na gba ẹre baba. Ọ gba. U te hia buan, u hia ẹre, u hia ẹre baba, gie gba. Ọ gba ye. Ekhi tohan gie gi ma. Isẹ, wẹ mu orhiọn wẹ sotọ, a miẹn gba ẹtin Osanobua. Mọ, de te mama imiẹn ye ye o. Ya mu orhiọn sotọ. Ya mu orhiọn sotọ. Mama, Osanobua. Wẹ sẹ. Ọ ma vbe. Wẹ sẹ. Suzy, ivbi ni sẹ dia do gha mu ẹre wẹ, igho ne imẹ re ẹtin koko, iye mwẹ vbe khian na vbe emwi ya ne ọ ru gbọghẹ. Boyfriend mwẹ vbe borrow, a vbe rhie ba ẹre. Igho ya ne ọ i wa gu mwẹ nẹ, ne ọ do gha re 900. Ọnii ọkpa ẹre wa gu mwẹ. I na wẹ ne u la oghogho, ne u rhie ovbi ẹghẹ kherhe ne ima, rhunmwuda ọ ya mwẹ a dee na. Ne I miẹn na gualọ rhie ba ẹre, ne ọ gba vbe nene 1 million la oghogho. Amen. Suzy. Amen, ọse mwẹ. Suzy. Ọ gele rhie ma wẹ, egbe ẹvbo otọ ne u gele ma wẹ, u gele mu orhiọn yọ, ẹ i ma fe ma. Bẹghe 100,000 nọ kẹ nẹ. Suzy! Suzy! Vbe 600 ne u ka vbe rhie mẹ? Osanobua! A miẹn egbe ọse vbe nian na, Suzy! Wẹ sẹ. Ọ ni sa mẹ. Wẹ sẹ. Yẹ, vbene ọ ma ye na nian, mẹ ghi tota gberra ẹfua eva vbe emwa na, ya wa rhulẹ a khama iye mwẹ. Ya khama iye mwẹ ne kọ ya khin ukpọn ghẹ nọ kẹ. Ikpẹdẹ nọ ikẹ ni ma kpa. Ikpẹdẹ nẹ. Suzy, Suzy. Ikpẹdẹ nọ ikẹ. Ikpẹdẹ nẹ. Osanobua mẹ. Ọ gele mu egbe ẹvbo na. Ọ na rre ma vbe serious. That's good. Iye, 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 igho gba. Igho gba nẹ. Igho gba nẹ. Ghe mẹ vbe ẹvbo ebo. Gha mẹ zẹ vbe ẹvbo ebo. Gha mẹ zẹ vbe ẹvbo ebo. Ọsẹ, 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 ọsẹ. Gha mẹ zẹ vbe ẹvbo ebo. Rẹ vbe do khian ovbi ọtẹn mwẹ ọkpa nẹ, ne ọ khian ya rhie ebe vbe odọ ni, ọghọghọ wi imọto, do ọghọghọ ni iran ghi gbe ba, ima rẹn. Ọni sẹ, wẹ ka sẹ ẹvbo ebo nẹ, wa sẹ ẹvbo ebo nẹ, ọghọghọ na vbe gbe continue. Ẹsùn nọ vbe gbe mwẹ ye. Te Osanobua. Suzy, ne ọ carry 600,000 mẹ. Ọ rhie 100,000 mẹ, ne ọ werriegbe ya gba nẹ. Osanobua. Ne ọ ya gba. Ne ọ ya gba. Osanobua deba iran. Ne ọ ya gba. Ọ gba nẹ. I ma khama wẹ ne Osanobua rhie obọ yi. Ẹ mọ ma de yọ, ọ na de yọ nẹ Osanobua ru ẹse. Ise, ise, ise. Amẹzẹ. Ma ye. Amẹzẹ. Ma ye. I gha gu ruẹ guan, u rrie. Sokpan ọghe ẹvbo ebo na do dere nian, ya vbe gu ruẹ guan, wa rrie ra? Iye wẹ mẹ te ghi mẹ ne de mi ma na rrie, a rrie o. La wo wo yẹn. I gha diguẹ nuẹn, ẹbọ I gha tie nuẹn. Stanley, ẹ mianmian, wa sẹ odọ. Vbene uwa ya rhie ẹmwẹ imẹ ye ekhọe, rhie ẹmwẹ Stanley, rhie ye ekhọe sẹ ọghe imẹ. Ẹ mianmian, ẹ fi iyeke gbe, la wo wo emwi. Iye te fi iyeke gbe ye. Evba sẹ evba, u mwẹ owa ne u ke kpa. Kabọ. Wa rhie uwẹ ọkpa ke odaro, u te rhie ne ogieva lele, u ghe eke ne uwa rhie yi. Iran ye. Ma họn, lahọ, owu ọmọmọ. Ma họn, la wo wo emwi. Iran emwi ne u ta, iran emwi ne u ta. Ye, Esuzi wẹ ikpẹdẹ nẹ ne ọ di, ẹ ma hia kpa. Ọ wa sọtọ nẹ. Vbe iyeke ọnii, I ma yayi ọ ye ke ẹmwẹ ya sẹ emwa, I ke kpa. De emwi wa rrọọ nian, wa gu ẹre ru nian, ne I wa wẹ zaizai vbene ọ tọn. I gu wẹ wẹ, I ke kpa ye. Wẹ dẹ nẹ, mẹ i wa lele uwẹ sẹ nene do. Iye, vbe suẹn aro iro nẹ. Eh? Ah. Ẹ wa da mwẹ. Iye mu wẹ khian vbe di mẹ ye. Eh? Ekhian vbe easy ne imẹ vbe obọ nẹ. Ne I ma hẹn ya miẹn iye mwẹ. Ye, ya gha tie ruẹ vbe ya. Eh? Ne ọ la ghọghọ, ne ọ sotọ. Ọ vbe a na erhunmwu mẹ. Ah, kakabọ. Ne erhunmwu su mwẹ. Kakabọ. Ne imẹ na khian ukpọmwa. Wa khian ukpọmwa. Mẹ a do mu wẹ, ẹ ni dan. Wa khian ukpọmwa rẹ. Rhunmwuda I ma ọnii sẹ wẹ a ye. Wa sẹ odọ ni. Ẹ mianmian Stanley. Iye mianmian. A vbe tọn ni ma mẹ gbava. Stanley. Ma na mianmian Stanley. Emwi ne u rhirhi rhie obọ yi, ọ khian gbinna. Iye mianmian. Ya, i mianmian Stanley. Ya gha tie ẹre ghe ya, ghe ya. Wa ẹko, a mu sọ rhie obọ yi. Iye ya do ama emwi ya gbe. Sẹ emwi ne uwa ya wẹ. Ma do ha vbe. Amẹ. Irẹn wẹẹ, a i miẹn ọmwa ne ọ rẹn ekhọe ọmwa. Irẹn wẹẹ vbene ọ khian vbe kpa rre ẹvbo ebo na, emwi ne ọ ya owẹ wẹ ya dekan ẹvbo ebo nẹ, emwi ne ọ ya wẹ ya tuorre uwu ẹvbo ebo nẹ, irẹn wẹẹ do irẹn vbe mianmian mẹ. Sokpan ọkpa nọ, I gie khian da mwẹ egbe, rhunmwuda wẹẹ, ẹhẹ na, a ke miẹn emwi ne ọ ye vbenian. Ẹ ke ne ọ rhirhi degbe, vbene ọ degbe. Ẹ wẹ wẹẹ emwi hia fẹfẹ ne I ru nuẹn, I ru ne u san vbe ẹse. Do Osanobua vbe aro ẹmwẹ ọmwa ne imẹ da wẹ, ẹre ọ ya mwẹ wẹ. Ẹ ta vberriọ nẹ. I khian sẹtin mianmian wẹ, emwi ya ne u miẹn. I yan ẹtin dandandan wẹ mianmian. Ẹse ne uwẹ ru ne imẹ na, I khian sẹtin mianmian. Rhunmwuda vbene u ya lẹ ẹgbo lọgọ, na miẹn wẹ igho ne I na dẹ. I mianmian. Baba, wẹ ghọ. Lọ na, wa ko. Wa khian mwẹ nian. Ọmọ ne u rhie iyobọ na ghẹ ni. Ọ la wẹ ebo. Ẹ la wẹ ebo. Ọ la wẹ ebo. Congratulations. Wẹ sẹ, baba. Amẹzẹ a tie. Amẹzẹ. Amẹzẹ, ọ la wẹ ebo. Amẹzẹ la wẹ ebo, baba. Sorry, me get. Uwẹ, u rhie iyobọ na, so, ọmọ na ya gualọ ebo yo. Ọmọ ye la wẹ ebo. Mo sa gba nẹ. Sa gba wẹ sẹ. Wẹ bi a le run, ẹ mẹ wẹ vbe nọkpa nọ, nọ vbe ye wẹ rre. Ah, baba, ọ ye mẹ rre o. Ẹ? Ẹ o, ọgọ mẹ je bọ khian ni kẹ. Ẹ ya ta mo nu akha na, ọ wa diro wo nọ ye wẹ rre. But iran kpa nẹ tẹ mwẹ, nọ su odọ ye rọ ye. Lerun, ẹ wa kẹ bọọlu ya ghẹ wẹ ọ ye wẹ rre, wẹ ka mwẹ iwinna nian. Ọ wa wẹ, ọ si mwẹ iwinna, ẹ te vbe te ye wẹ, u ma mu gba bọ. Wa lerun te ma die. Ẹ ma easy. Because ne ọ kpe ma kpa aro ebo na nia, ọ sulu bọ, ẹ tọ khian rre otọ, ọ khian vbe ya ọso. Ọ vbe keke wẹ vbe ya ọso ma tu. Ne do kha wẹ, ọsẹ mwẹ rre ẹvbo ebo na, ọ wa do ta siko, wẹ wa kẹ nọ rre igho wẹ. A dẹ vbe tọ mwẹ. Wẹ ye erhunmwu, ne u gie ye wẹ rre, ọ lẹ ọgbe egbe eso ni bu ye wa rre. Eso wa rrọọ ni wa mu wa kpa khian mu ya ye ẹvbo ebo, ọ dia ye ẹse dẹ, so dẹ ye ra vbe iye rre. A ma be girlfriend ye kan Stanley. Wẹ gbe obọ Stanley. Baba, wo mwẹ ye rriọ. Ẹ ye rriọ. Ne u gu mwẹ ghọghọ wẹ ọmwa ne u ma nu rhie iyobọ na ghe ni, ọ ye la ẹvbo ebo. Ẹ, mẹ ghọghọ na. Ẹmwẹ ne reboot ne wẹ nu, ẹmwẹ ye ru, 'cause emwa mẹ ye, a mu agbo rrie ẹki. Emwa mẹ ye, a mu ẹdẹ wọ ma sigho. Ikpẹtẹ ikpẹtu, ọ ma kẹ mẹ tẹ mẹ. Ẹ, ọ vbe ye wẹ rre, ọghọ, imẹ ghọghọ. Ọkpa na imẹ ghọghọ sẹ, tu ti mẹ ghọghọ ẹ ba ya, u ya ta yọ rre, ivbe gue, ivbe ye ru ye otọ mẹ. Ivbe gie, ivbe gue ya ghọghọ. But ya yọ gue nia, ivbe gue nia. Mọ la wa ya, mọ ya, awa, wọ ghọghọ, kpọta ye otọ, I ya le ru mẹ sẹ vbe ra. Egbe rọ ya dẹ, igho ni o Stanley, ọ si wẹ nu zọ se, ọ la wẹ ebo. Ọ sa gba Stanley, ọ gba o siwo, siwo, siwo. Ẹ? Baba, ya ọ ghẹ zọ. Ẹ, ọna ma ẹre zẹ ne ọ si ẹzọ. Ẹ o. Iwẹ ne u gu mwẹ ghọghọ. Ẹ ti ma ghọghọ. Ẹ. With the happiness now. Ẹ. Ẹ na. Ọ. A fẹ gbe. Ọbokhian vbe. Ọye. Odọ wẹ vbe obọ ye. Kpọnmwẹ Osa ẹdin vbe. Ah, kpọnmwẹ Osa, uwu hẹn mwẹ, ovbi mwẹ ne ga mẹ zẹ. Oyọ mẹ sẹ, wẹ ni. Ma ye ru ẹ. Iye da sẹ odọ nian. Ẹhẹn. Ma ya ji gọ ye mwẹ ilẹn. Ọghodọ. Ọghodọ. La ya tie edian. La ya tie edian. Ọ gha dẹ nẹ, ọ tie. Na gha mẹ nẹ. A te kha. Mọ yan mẹ, ovbi mẹ, ivbi amọ ọmọ ne ọ rre ẹvbo ebo. Ẹ o! Stanley ne ovbi mwẹ, wẹ sẹ, Osanobua deba wẹ, wẹ sẹ. Ah, wa ye ọkpa wọ ima nẹ, wa ye eva wọ ima nẹ. Ẹdẹ fianfian ma. I wa bu ude vbene ọ khẹke, zẹ vbe iye ọmọ, la wo wo vbe mwẹ. Ẹ mianmian Stanley. A mianmian mẹ ne a ya kpa o. Erriọ ya, I wa bu ude kakabọ. Vbene ọ ma vbe call na, ọ ra mwẹ nene line nẹ. Wa ghẹghẹ, ọ ma vbe hẹn mwẹ ikpẹdẹ eva ikpẹdẹ eha, wẹ vbe mu ọghuẹ, wẹ vbe call. A wẹ te uwẹ ma call, u flash. Mẹ ya call uwẹ. Ma vbe mwẹ. Mẹ vbe khama ẹsẹ vberriọ wẹ, ne irẹn na kpa na nian. Imẹ hin vbe do gha gba owu wẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Kugba kẹghẹ mẹ hin ya sẹ emwa. Wẹ sẹ. Ya gba owu wẹ. Wẹ sẹ ovbi mwẹ, wẹ sẹ. Osanobua deba wẹ. Ah, ma mẹ mudia ne mudia ne ima na. Ẹ o, Osanobua mianmian wẹ ye. Osanobua deba wẹ. Wẹ sẹ ovbi mwẹ. Ẹ o. Kojo. Ọ ma dẹ ye rhọkpa ẹre na. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Na wẹ ne wa sẹ edian. I vbe do. Ẹ fi ma wa o. Ẹ fi ma wa la wo. Abẹ imẹ ọkpa te tota emwa na na siko. Kọye. Iyo o, mudia i te ghe. Sorry, man. Kọye. U ma ye rhọkpa ẹre. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ma ye rhọkpa ẹre. Na wẹ ne wa sẹ edian. Wẹ sẹ. Ẹ, wẹ sẹ. A vbe kpọnmwẹ Osa vbe mwẹ, ẹ, wọn. Ọmwa ne uwẹ gie ọmwa ye otọ kẹ mwẹ, tama mwẹ rre sẹ wẹ, vbene uwẹ ya rhie owa imẹ do a yan wẹ, a i ma ma kpata. Ọ ma vbe sẹ ne u yẹn vbe ya die owa mwẹ do a gui nian. Ma understand. Stanley, ghẹ mwẹ ne ọ ladian vbe unu wẹ. Wẹ vbene ya fe mẹ khama uwẹ vbe ẹdẹ ne uwẹ do rhie igho ni vbe ẹdẹ ne wẹ, I gua si ọmwa sa, a gbe mwẹ ba mwẹ igho, I vbe gbe ọmwa ba mwẹ igho. Na ọ ghẹ mwẹ ne u tama rẹn wẹ ọ ma he sẹ vberriọ, ẹghẹ ne uwẹ bu ma gba gberra nia. Na wẹ hin gbe imẹ ẹsẹ abi? Mọ ni gu ẹre ẹse, rhunmwuda wẹ, nene igho, kherhe ọ i kẹ ne ọ gba, I wa ho ne ọ wa gba. Ẹ, ne ọ gu wẹ ne ọ rrọọ, rhie mẹ, rhie mẹ, rhie mẹ, rhie mẹ, obọ ne ọ yan igho sẹ gba, rhie mẹ. Dẹ, I ma rere na, de rriọ nọ. Stanley, so eru yia. Ọ sẹ nene wẹ sẹ ne ọmwa ni rẹn. U rhie igho na ẹdẹrẹ unu, e ya de pẹpẹ u tie la, ọ la, ọ la, ọ la, ọ la. Do wa sa werriegbe ne wa khama mwẹ wẹ, ọ ma he sẹ vberriọ ne iran do ya sẹ Osa vbe owa wẹ Stanley. Ọ rẹ ne uwa tama mwẹ. Problem ẹ rọ. Ovbi ẹghẹ kherhe a rhie na ka Osa ne ọ do gha wu yi. Ẹ, ọ khian gbe uwẹ ne ọ ma ne u rhie igho mwẹ mẹ. Ne u na sẹ mwẹ nọ, ọmwa vbe danmwẹ. Wẹ a vbe mẹ Osa, u ya ye ẹwu lele ore. Ẹ sunu, my brother. Ya nẹ anybody nọ ẹ Osa, ẹ sunu. I vbe lu police, I vbe lu boys mọ kpa nọ. Ọ rre 2 o'clock, wa si do fi ugbe ye ohun wa, I si kọn ore nẹdẹ gbe. Mẹ! Amadi ma ẹmwẹ, a i mu Osa Stanley. Stanley mẹ, Amadi, a i mu Osa. La wo wo, ma rẹ mi igho na do si ẹzọ, ma okpẹ ma wẹ hẹn gbe. Ya rhie igho mwẹ gu mwẹ la, ẹdẹ na gba gbeda. Ni ma na interest lele nua. Stanley. Stanley. Vbene u tota kevbe na, u mu mwẹ igho mwẹ khama vbene I lu sọn ọgbọ nọ rre na. Gbagbe ne u rrie owa, sisi igho mwẹ gu wẹ, gbagbe, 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 gbagbe. Vbene I ghe wẹ na, u mu mwẹ. Stanley, ẹ ọgọ dẹ. Gbagbe ne u rrie owa, I joke. Stanley, wa ka gbe adogun gbuẹ. Wa vbe mwẹ igho do ta, wa yan kọda mwẹ. Wa gbe, wa gbe, wa ya khu igho, wa ye ni ka lele ẹvbo khian. Baba de ya gualọ so, owẹ lẹkẹ dia tọn. Wa bọ la wẹ gbe. Ma ya ọkẹ igho na bọrọ igho. Ah, God. Wa mu 700,000. Ivbi ya ẹdẹ ye ẹse. Iye ẹdẹ ye ẹse. Ọ sẹ ẹdẹ na ye ẹse. Ẹ, kobọ na mẹ zẹ wa ya kpa. Kobọ ne ọ la ẹvbo ebo. A year and 6 months ọ wa gba na. Amẹzẹ ma vbe rhie phone ne ọ tie mwẹ dọkpa. Ah? Ne ọ vbe wẹ, ah, Stanley, vbe odọ a vbe ye, ah, uwẹ sẹ o, ọnọna khọ ọnọna o. Iye ọ ma vbe rhie phone ne ọ tie mwẹ dọkpa. Emwi ne ọ gba ni khian. Amẹzẹ ma tie uwẹ. Iye ọ ma tie mwẹ. Ọ ma gba vbe mwẹ. Vbene I gu ẹre guan na, Amẹzẹ. Ọni Amẹzẹ. Ẹ wọ ma tie mwẹ. Abi yọ tie uwẹ. Ẹ gu mwẹ tie ẹbọ, ẹ gu mwẹ vẹ ẹbọ yọ vbe mwẹ. Ne ọ ya kpa, ukpọkpa vbe uki han ọ wa gba na. Igbafa ẹkan vbe mwẹ tie mwẹ. Igbafa. Ọ vbe tie uwẹ nẹ. Igbafa. Ọ khẹke nọ, igbafa ne ọ tie mwẹ a. Vbene ima vbe Amẹzẹ ye, uzọla eva, ọ ma kpẹgbe. A ma wẹ igbafa, ukpoho, uki ehan, ukpọkpa uki ehan. Ẹmwẹ ne uwẹ ghi tie, ọ sẹ ọmọ na ghi zẹ yọ mwẹ re. Ẹ ma hiehie. Ah, no, ẹ ma, ẹ ma, ẹ ma, ẹ ma, ẹ ma. Ọ ya mwẹ rre, because ohu mu mwẹ ye. Mẹ wẹ irẹn tie uwẹ, wẹ wọ viọ emwi gie. Ohu wẹ te mu imẹ nẹ. Ọ ma tie mwẹ dẹ. Amẹzẹ ma tie mwẹ dẹ ye. Uwẹ wẹ tama imẹ dẹ ne uwẹ sẹ emwa na keke, u na wẹ wa, u khian fi emwa, wa rre. Mẹ i ghe mẹ ma ghi miẹn uwẹ. Ẹ mẹ na wẹ, ẹ na. Ẹ na, ẹhẹn, Stanley rhie mwẹ ẹvbo ebo ne ma ghi ye mwẹ rre. Emwi ne I wa ro vbe iyeke, ẹ i wa tama wẹ na mwẹ. Iran gele wẹ iran fian okun ni ra nẹ ghẹ, emwi ọvbehe iran ghi ru. Iye. Amẹzẹ ma tie wẹ mwẹ. Imẹ vbe a ru wẹ wẹ. A rhe miẹn wẹ imẹ biẹ, I ma deba ẹre. La wo wo mwẹ, ẹgie ohu muẹn. Imẹ vbe a ru wẹ wẹ. Imẹ vbe a ru wẹ wẹ, wa Amẹzẹ ghi vbe tie. Wẹ irẹn ghi vbe viọ emwi ẹvbo ebo gie, ọ zẹ. Ẹi mẹ. Ọ zẹ imẹ na rre na, I na do nọ wẹ. Ya ma vbe to ghe ma wọ mwẹ. Awa. Ekhọe mwẹ dẹ rhiẹnrhiẹn. Ẹ rhiẹnrhiẹn ye. Lare Stanley, ya rhiẹnrhiẹn. Gie ekhọe wẹ ya rhiẹnrhiẹn. Egbe emwi hia ma vbe de hẹnhẹn inẹ. Sokpan ẹ ti deba ẹre wẹ ọ ma tie ruẹ o. Ne ọ ma na tie ruẹ na, ẹ ma hiehie vbene ọ rhirhi a ye, ọ khẹke ne u a họn ẹmwẹ ọnrẹn. A? Gie a le erhunmwu nẹ, ne emwi ya dẹ rẹn nẹ, ne egbe vbe rran rẹn vbe ẹvbo ne ọ ye vbe odọ. Ma vbe mwẹ, la wo wo. Ma gie ẹko, ẹko wẹ ma rhiẹnrhiẹn, ẹko imẹ ma rhiẹnrhiẹn, a ma vbe ne ọ ye ẹvbo odọ ni nian. Ma lahọ. Ẹ khian fi obọ werriẹ, sokpan wa wẹ dẹ ẹ i mẹ ọ biẹ Amẹzẹ. Di i mẹ ọ biẹ Amẹzẹ. Ẹ fi obọ werriẹ. Iye lahọ. Ne imẹ wa tama uwẹ na, ya mwẹ yi. Mẹ ọ biẹ ọe, irẹn vbe ọ ye. Ma ho, ma ho, mwẹ lahọ, ma ho, la wo wo mwẹ lahọ. Lahọ. Heo! Iye mwẹ obọ ya la. Stanley. Ao, ohẹn egbe mwẹ to wan. Osanobua mwẹ la ya dia agbada mwẹ gun mwẹ dọ zuọ, a ye okhuo mu mwẹ zuọ. Vbene iran mu Stanley vbe ogieva mwẹ na baba. Lahọ, ne iran ya lọ zuọ rre vbene iran mu Stanley na, gu mwẹ lẹ werriẹ ne imẹ ọsa khian mwẹ ya wẹ shuja. Yes na. Ẹwẹ ma ma sẹ wẹ wẹ yi na. Ah. Uwa kpola, ukpoli iwe, wa yi igho rere vbe ya wi iyobọ ne okhuo ne ọ vbe ra vbe iyuẹ, okhuo ne ọ ma vbe biẹ nuẹn, ẹ ọ wo khan wẹ. I ka khama ruẹ every time na wẹ, ne u sẹ na owẹ na, u dọgbe, ẹ vbe ya ne ye university ọ sharp, uwẹ wa ye university a dọ zua. Uwa rhie ghe ra wa vbe university. Sally, I ma khama na wẹ, ẹse na ru ne okhuo, okhuo ne girlfriend ọmwa, ẹ wa yi igho ya wẹ ẹse nian, ọ yi igho na ya koko rre. Ẹrhu iran khian lele ọmwa lẹti. Sally, igho i yi mwi. Eh? Ọ gha tie ẹdẹ ọkpa. Ọ gha tie ẹdẹ ọkpa. Ọ call mwẹ, wẹ wẹ ne imẹ vbe khama uwẹ. Mẹ rẹn orhiọn mwẹ khama mwẹ wẹ ọ call mwẹ. A tie ruẹ nian, eja. Ọ call mwẹ. Wẹ a wọ zuọ ne ọ ya ghe vbe oke kpa ni. Ọ khian vbe call wẹ, ne ọ gu call wẹ. Ọ ghi khama wẹ wẹ, Stanley, iyiẹn wu o, irẹn khian vbe obọ ya rre, ya khian vbe bẹrriẹ ghe iyiẹn. Rhunmwuda ọ rẹn wẹ tu kuẹn. Ọni mẹ te sunu. Ah! Ẹwẹ do vbe mwẹ sẹ ẹwa Hausa. Ọni mẹ te sunu. Stanley, ẹwa Hausa. Uwu fa vbe aro. Stanley, wẹ wa tie igho ikokere na. Una wo, okay, igho mwẹ mẹ. Igho go una mẹ zẹ okhuo, okhuo ya la ẹvbo ebo. For how many months now? Ọ ma vbe tie ruẹ ghe. Iran ya rre gha la ẹvbo ebo, iran busy sẹ. Ẹ ya busy, iran igho tie mwẹ dọkpa. Wẹ, uwẹ ma na wu nẹ, kẹ ne I vbe rhie igho gie ẹgbẹ wẹ na, wẹ bẹrẹ wẹ, wa, bet, bet. Amẹzẹ ni, vbene ọ rhie uwa ye ẹghẹ ni. Mẹ ghi uwẹ ya bọlọ egbe vbe ọ rre dia. Igho wẹ, wẹ ne ukpọn ma gba wẹ kun, wẹ ye university ladian, ọ na wa do ho owa. Wẹ iwe service wẹ le gbe ukele li du na fi wẹ, e graduate wa na khin na. Wa yi, wa mu etu one block ye uhunmwu. Iwe Stanley ọ wa zu ọ da fa wo wo. Then okhuo ebo ne ọ ma kpa nẹ. Vbene a wa guan na, ebo wa, ebe ni ma wẹ wa guan na, ebo wa han go wẹ ye window na. Iran wa ki mie. Oh, ọwọ tie. Then no kpọ ya tie wẹ Stanley. Stanley, de tu vbe try no hiọ rre vbe ovbi. Wa. Ah, ẹ rọ bi mẹ ọmọ. Wẹ a vbe gu mẹ ghọghọ. Eh? Uwẹ a vbe deba mẹ ghọghọ. Anọ. Ẹghẹ ni a sẹ. The girl, ovbi Nigeria, girl la we bodo, bodo gbe yo kpe a rere. Ẹ sunu, my brother. Ẹ tu vbe muse gbe na ma wọ wẹ a ma mi kpara muse. Igbe ni bolobọ, ni bolobọ bolo ihin owẹ. Italy ni ye ni ya ye. Iye kabo ka hin owẹ Italy. Igbe na muse. Iran kpose vbe Italy, a ma wu wẹ. My 700. Igho mwẹ gbe baba, wa rhie igho mwẹ mẹ. Wa rhie igho mwẹ mẹ. Do ma ni kue agbọn, wa rhie igho mwẹ mẹ, Stanley. Wa bi mẹ 700,000 ya de ticket ne okhuo ne ọ la ẹvbo ebo. Uwẹ wa nene ẹvbo ebo a? Ah, emwi ne uwẹ di mẹ ra wa koko ẹki ẹre yẹn. Igho hia ne wa zẹ school nẹ, ọ ma wa vbe okhuo vbe bọnọ sẹ ya zẹ igho ni. Ah, Stanley, egbe awọ, ya rrie owa. Stanley, mẹ ọ gele na tie wẹ. Ọ ta yọ ni wẹ Stanley. Stanley o, rhie okhian wa rọ khian. Ne ikpo ye na ne ogefe ne uwẹ ya ko ya kpa rre vbe ebo. Ne uwẹ na ye khọe. Ọ ma kẹ wẹ rre okhuo ne uwẹ biẹ. Hẹn? Ne ikpo ye na, ẹ ya khian. E o graduate for that matter, graduate for that matter, u ye school, u ye asota koko rre vbe ebo. Stanley, inu ikpo, inu ghe ye ne uwẹ ye ẹmwẹ sẹ yan. Inu ghe ye, wa, ma sẹ wẹ ku ẹmwẹ, wa de wẹ, ọ fo wẹ, ka wẹ, ya ye ọdọ mwẹ, ọ sẹ mwẹ, ọ rrọọ a. I don't believe, ma ya yi. A wẹ, ọ da wẹ a khọ Stanley. Inu ghe wa rọ khian. Emwi ọkpa ne wa believe bu awẹ ọkpa. Ọkpa ikọ ọkpa. Imẹ wa ghi, imẹ a zẹ egbe, imẹ a zẹ egbe kpo wẹ. Rhunmwuda wẹ, iyẹn mẹ a rhie ye owa zẹ evba. Stanley. Mẹ vbe rhie ọmwa vbe baba. Uwẹ da rhie ye owa, ọ ma gbọdọ kpọkpa ne ọ ya kpa. Wẹ ẹ wẹ dia. Wẹ ẹ yo, ẹ yo bọdẹ. Ẹ ya 6 months. Wẹ ya rhie ye owa ẹ. Owo wẹ ẹ wẹ. Ẹ tie wẹ. Ma vbe Olive odọ ẹ. Ma wẹ ne na tie wẹ. Ọ wẹ dọlẹ wẹ dọ, ne wẹ ma ẹ. I don marry for that side. Wẹ Stanley. Ẹ wẹ, mi ma, ẹ wẹ, wa ti wa dọjọ na Stanley. Wẹ wa ku yu ana. Wẹ wa wu ana Stanley. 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 Baba. Wẹ na kina Stanley. Wẹ wa wu ana Stanley. Wẹ ya rrie owa. Umu ẹ wẹ. Ni gbe ka mu ẹ. Ọmọ dọ yọ dọ yọ sẹ wẹ na ye wẹ. Ọmọ ko ni wẹ kẹ. Iye do, wa graduate. Uwẹ wo, u kẹkẹ Stanley. Mẹ wo he mi a wẹ. Mẹ nẹ wẹ, ni wẹ vbe do ku. Mẹ ya lọ, mẹ ya wo mo ko kpago. Yes, I will does it. I will does it. I will wo. Mẹ hia yo ya mu ko gbe. Mẹ ma, mẹ, awe ra ma se mu ko gbe. Ẹ wẹ, a ki mẹ ba wẹ, wẹ a kọn, mẹ ma kọn. I will go to Asia, go and look for women. I mu gue. Mo na hu ẹ, mo na hu ẹ. Oh God, nu ga wọ, no bi ẹmẹ. Eni a wẹ Stanley. Wẹ ni wẹ sa, wẹ ka wẹ ni rẹ. Uwẹ wẹ bu. Wẹ ya ko wẹ bu. Uwẹ wẹ. Mẹ wẹ ali ve. Ẹ ri wẹ bu. Ẹ tie wẹ. Uwa, u khama, uwa mu ni khama wẹ. Ẹ mẹ hia ri owa. Wa ri yi. Uwẹ do su wa vbe ri owa. Wa hia ya ri owa ẹ yi. Ya wẹ egbe, wẹ no wẹ egbe ọkhọ ẹ. Baba. Iṣẹ school ẹ ya ko wa wẹ ri gbogbo fi, wa fi fi. Ọna wẹ tete mẹ ba. A ke wẹ jọ ẹ. Baba. Ọmọ baba. Stanley, wẹ kue ru ẹ, Stanley. Egbe kue fi wẹ, Stanley. Ikpikpe fian Stanley, ikpikpe kue do Stanley. No, wa do ya wo ri wẹ wẹ, na wo wa ko wẹ na. Ọ kue ru wẹ Stanley. No way, I don't think so. Ebo NSS. Ama, ya mu gbogbo ni. Ya no. Osanobua. So erha mẹ zẹ wa ru imẹ. Kobọ na mẹ zẹ ya kpa. Ọ ma vbe tie ẹdẹ ọkpa ne ọ vbe wẹ, ah, Stanley, ne I vbe tie ibuẹ na, ne I vbe gie vbene ọ ye. Ẹo, vbene imẹ susẹ lele igẹ na sẹ, a ru sẹ ya mu ọmọ igho, ya mu aro ẹvbo ebo. A igẹ na ma vbe ghe ni. Ah, ẹo. Ọ khian tie ẹdẹ gbe ọ kia rrie ẹvbo ebo. Ọna emwi tae na. Ọ wa wa wẹ irẹn mẹ te wegbe, irẹn mẹ te wegbe na. I na wa ya gba ẹkhọ ọmwa. A i gba ẹkhọ ọmwa. Wẹ, ọ ma deghẹ I dee, I sẹ ya ye obọ Osa. Osanobua ọkpa ọre ne ọ ya ke ọghe miẹn owo. Ọ ma sẹ ya ye obọ Osa. Stanley, mẹ zẹ kẹwẹ, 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 ẹdẹ ne u bu gba. Wẹ la wo wo 100K nọ kẹ ne mẹ, wẹ rhie ne imẹ la emwi a igho ya ru. Iya. Amadi, vbene uwa mu ẹguan na, iwe rrọọ. Eh? Ẹ rrọọ, ya, 100K kẹ. Ẹhẹn. Ẹ ka ẹguan nẹ. Mẹ te mẹ a vbe sẹ odọ wẹ, ọ wa mwẹ gist ọkpa ne te gba do gist vbe owa. So gist rrọọ ne ọ sẹ igho ne uwẹ mẹ after 3 years. Imigọ ọkpa. Stanley. Vbe wa de kue ni okẹ? Vbe church uwa nọ abi? Ẹ o, vbe church nẹ, ọtẹn mwẹ, iwu imigọ ọkpa la. Boyfriend and girlfriend. Ẹ na. Uwẹ i wa. Ẹ wẹ. Wẹ ọtẹn mwẹ boyfriend and girlfriend. Wẹ ma wẹ ghi friend wa, Amẹzẹ break wẹ mind nẹ wẹ. Ugbẹn wa wẹ, usolo, usolo le mẹ khian, erha mwẹ usolo le mẹ khian, after 3 years, wẹ ya rrie okhuo, u mwẹ girlfriend, nọ na kọ nọ na. Na wẹ, ni vbe zọkpa o. Sabọ wẹ si. Eban wẹ guan vbe na wo okpia. Ẹ u na te wa ka gbe ẹhin, mẹ na ho wẹ, ẹdẹ ne uwẹ a wu. Ẹ na wẹ asan ne agent of God ya ize ya gbe odọ wẹ. Iwinna ne Osanobua wẹ, go to the world and multiply. Now, wẹ mẹ ti multiply, you want to go away like that. Stanley, la wo wo la ọ. Dẹdẹ na ya mu igho yọ na hu. Isha. Iwe na ka ghe nẹ. A ka yọ za vbe nẹ. A gha mu igho yọ, na ka za. Anything ọ wẹ ya fi se date new girl wẹ na wẹ, wẹ ya mu igho yọ hu. Mẹ ma mẹ ni mẹ ye 100,000 ni wẹ. Okay. Ya ye vbe igho ba nu, a mi wẹ vbe igho wọn ro yẹ. Iye. Ya rere fi se date rriọ nọ. Stanley, lare ya da yọ nu. Ẹ ma wa ta lare, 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 lare. Baby, emwi nini nọ mwẹ vbe ẹdẹrẹ wa dẹ mẹ. I ka khama wẹ nian, I na wẹ asọn na igho nian wa la o, nian na, esa. Ẹ na. Wa rre mwẹ. I love you, baby. Wẹ dẹ wẹ. Kevbe kevbe ne u rhirhi nọ mwẹ, ya gha mẹ wu, ya wẹ. Hey, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Love you, right, babe? For sure. For sure. Ẹhẹn. Oh. Wow. Ma wa yi nia, nia dẹ. Wa yi ice cream. Yeah, ice cream. Wa yi ice cream. Meat pie. Meat pie. Oh, shawarma. Ẹ shawarma, ne u dẹ mẹ vbe ẹdẹrẹ, ọ pọji mwẹ. Ya rre meat pie. Meat pie. U de Fanta ba ẹre. Wẹ de Fanta. Wẹ de Fanta. Ah. Oh. U de Fanta ba ẹre. Wẹ sẹ. Ọmọ wẹ sẹ. Baby, wẹ wẹ ọ i kpẹ ne ima eva rẹn egbe. U ma nọ mwẹ vbe ẹdẹ ọkpa wẹ emwi ne I biẹ mwẹ rrọọ. Wẹ, vbe ọghọ ni vbo, degbe, I wa rrie abe ua. Degbe. Ẹ, wẹ te gui, sokpan ọkpa nọ, iye mwẹ ẹdẹdẹgbe ọ ya nọ mwẹ. E boyfriend ni ne uwẹ gu ovbiẹ, avan, ota. Ẹ vbe rre do nẹ emwi na. Eh? Ọ wẹ ne I nọ wẹ ẹdẹdẹ ne uwa rre do miẹn. Ẹ worry. Uwa wẹ mẹ wa dey busy. You understand? Yeah, ne I do tama wẹ ma wẹ ẹdẹ Sunday or ẹdẹ Thursday. Ẹdẹ rọ do sẹ, I ma i do miẹn obọ ya khian, a do miẹn wẹ I do mu avbe orhan mwẹ ye owa ẹdẹ rẹ ma, I ma i ya miẹn iran, u ma khẹke nẹ. But even at that, u vbe tama rẹn, okay o, one more time o, two more time o, you know, wa rre do miẹn iran. I vbe tama ẹn ya sẹ owa ba, I tama ẹn wẹ, ah, boyfriend mwẹ, ọ wẹ iran do miẹn wẹ vbe month na o, month nọkpa. Wẹ nian. Ya gha dee. Mu khian khama wẹ wẹ gha miẹn iran, we dee. You understand? Mu khian khama wẹ, wẹ ne u gha miẹn iran, we dee. Ẹ ne do rhie ẹdẹ nuẹn nẹ, wẹ ẹdẹ emwi na na dee o. At the end of the day, wa ma i miẹn mwẹ, e fuck up nọ nia. Ọ ma gba. Ọ ma, ọ ma do kha vberriọ. Ọ ma. Ọ ma. Sorry. Okay. Ọ ma. Sorry. Yeah, yeah, yeah. Sorry. Baba. Tọ, baba. Baba, ne u ke khama mwẹ wẹ, ya rhie okhuo rre, ya rhie okhuo rre, ya rhie okhuo rre. Baba, I rhie rre nẹ. Eba o yo kpia. Ye mẹ te wa khẹ sin. Te wa yan khẹ wẹ. Mẹ mẹ sobọ. Dọmọ sa. Wa te wẹ. Imẹ ọghe mwẹ. Imẹ ọghe mwẹ, a fu egbe tọ mwẹ. Isẹ. Sali, mẹ vbe, ẹ nọ kpe ya gbe. Wa rọ rre, wa rọ, ẹmwẹ so kue, ẹmwẹ nọkpa, wa, ẹmwẹ ya khian, ẹmwẹ ya dee. Okpia ni hia, ẹ nọ kpe ya gbe. Ọna mẹ gualọ obọ wẹ tọ mwẹ. Ghẹ, ẹ vbe kpẹgbe, ma mu yo. De wẹ, igho mwẹ ya wa, igho mwẹ ya wẹ. Ẹ o, baba, dọghọ ni nọ wọ. Ọ mwẹ rhie igho mẹ ya ni mu ye ọvbokhan, mu khian tobọ mwẹ mu igho mẹ yo. Mẹ a support wẹ kẹdẹ. Mẹ a support wẹ. Ẹ vbe kpọtọ ye ya khẹ wa wẹ ya zẹ. A wa vbe a wẹ wa gua fi wa, wa wẹ ko. Sali, gian bẹlẹ ma nọ. Okay, ya, mẹ a vbe de ma mọmọ, de ma mọmọ, ya vbe de ma mọmọ. Baby things, I will bought it for you. Wọn na nia. A fu egbe te Stanley. Ya gbe. Mẹ te ya ọkọ kpa ni ma wẹ, mẹ te ya ọkọ kpa, but mẹ te si vbe hẹn a miẹn ma wẹ. Baba. You are me serious here before. Mẹ te wa mi nẹ, sokpan, no, someone na rhie wan wẹ, yeah, okay, okay, papa gu mwẹ gu ni wẹ, okay, ni ya gele ya wọn ko. Ọmọ, ọmọ, miẹn mwẹ, miẹn mwẹ tẹ, a fu egbe. Yeah, ko yo. Wa o ya hin. Ọma, baba. Wa o ya hin. Ọma. Wa ya, wa ya ẹtẹ. Wẹ sia. A rre, bẹ na, bẹ na, bẹ rọ. Erriọ nọ. Wa tọ. Ya wẹ ban ila wa ile vbe nọ. Wọn na ma, wọn na ma, e vbe do rre vbe avọ mọ. Erriọ nọ. Ẹ jọ ke nọ ye, a fu egbe. Isẹ. Owu ẹ yeye. Isẹ. Ọmọ ya fẹ rẹ ko ma, wa biẹ na. Isẹ o. Wa ya mera vbe wẹ. Wẹ sia. Mera vbe wẹ. Ta ire la wa gbe le ba mẹ ni re. Ọta ko mo ku wa. Ọmọ. Oge mesi, ọfiafo, ọfiafo. Mẹ wa rre ma, wa kpẹ vbe owa. Mẹ wa rre, mẹ ya wa kpẹ vbe owa, wọ yan wa. Ko wa kula. Ma, mẹ a gbera dọ ma ya de biẹ odọ, ma wọ aro wa. Fian eghere vbọ yan wẹ. Eko na wa ke international call. Ẹ ma hina. Maybe. Hello? Ana hin. Wẹ, eni ne u tama dẹ gbe dọ gbe ta. Amẹzẹ, Amẹzẹ nọ si hin. Amẹzẹ. Osanobua, Amẹzẹ. Wẹ na khin na. Ẹ o, after 3 years, eba mẹ do a hin voice wẹ. Te ne u lahọ, u lahọ wẹ ọghe vbọ khin vbọ. Imẹ họn wẹ ma rre vbe odọ nẹ wẹ biẹ ne egbe vbe odọ. Ẹ, wa i do a tie mwẹ vbọ. Amẹzẹ. Iye Osanobua. Ẹ o, after 3 years, eba wẹ do a tie mẹ. Wẹ, emwi ne a khama wẹ sha. Ọ vbe kene rhie. I gha yo rre nẹ, egbe ẹre around that time, 7, 8, u rre egbe tie. Because wẹ ti yọ wẹ a disturb ọghomwẹ ni. I wa mwẹ kene rhie around that kind 7, 8, werriegbe tie mwẹ. Yo, Stanley okpia. Uwẹ wa rre sin, wa fi ogun, fi ogun, vbọ sunu? Emwi ne wa bother mẹ. Ẹ te vbene mẹ do. Ẹ da, ya. A miẹn ghẹ, ọmọ ni ghẹ amẹ. Girlfriend, amẹ ya te girlfriend wẹ ọmọ na. Amẹ na ba rre. Oh, ne ọ mu wẹ igho lẹ? Ọ ma mu igho lẹ. Uwẹ ni igho mu rre. Okay, ọkpa eva khin. Ọ tie. Ọ tie. Eni yẹn wa bother mwẹ na, wẹ yẹn di. Wẹ yẹn di. Ẹhẹn, debọ ni ya kan wẹ. Dọ de igbo ra mi ye. Omi bi ọna. Wẹ yẹn bu mẹ di, ọ ma khama wẹ yẹn bu ye di. Ee, Ọzẹma. Ẹ o, girl, ọ sẹ uwẹ for how many years? Eba yẹn wẹ rre life, ọ na do call you. Ne uwẹ ghi wu for how many years ni ya sẹ uwẹ a nia yo? Ọ miẹn wa tie. Iye ne ya behavior. Eni yẹn wa bother mẹ. Bother wẹ, wẹ okpia. And the funniest part, mẹ girl, mẹ new girl. Yeah, yeah. Eke wẹ na wẹ mi gbẹn school, na ta wẹ 2 years school ya, ye ke, mẹ ma sẹ wẹ graduate. Mẹ ma sẹ wẹ gha la class. Vbene okhuo wa tie wẹ ni, okhuo ne ọ disappoint wẹ ni for how many years? Wa tie wẹ iyẹn de wẹ hẹ, wa rre ọbo khian o, mẹ mwẹ okhuo nẹ vbe dian. Wa mẹ wu okhuo ne wa rrie nian. Okhuo ne a rrie. Ẹhẹn. Wẹ kue gha mẹ ni, ẹ ma gba suffer. Huh? Okay. Wẹ mẹ ma gba. Okay, okay. Ma gba suse. Ọ sẹ ọna vbe gbuẹ yọ. Okay, new girl na ne uwa vbe irẹn gba, ne ọ do zẹ uwẹ ma i wu ma rrie uko rrọọ. Wa hẹn igho ni ẹna. Eni ya wa bother mẹ. Ọ ya mẹ bu. Okay. Mẹ a kẹ wẹ ni bu ọre, ẹ tua ni o. Ẹ bother, bother, because ode ne wa bu mẹ, ẹ nọ ma. Ọna problem wa ne uwa ye school. Wa wa graduate ni, wa uwa emwi ya sẹ. Wa so wa ma emwi rhọkpa. Okiekie a rre wa ni bun ya fi okada. Wẹ ne ọ na lele ke u school. Wa gha danmwehọ ọmwa, wa gha vbe winna ọkpa ne winna. Let me tell you something. A girl ni for your own good. When the girl ni wa kẹ ugbo de. Eh? Wa wẹ sẹ wọ rre ẹki wa ma wa lẹ. Because a problem ọ mu bu wẹ de. Ẹki gbe ne udo. Avbe ikpia ni hia disappoint, ne iran rhie igho fo rre for how many years? Vbe iran do ye uwẹ rre? Eh? Wa ghẹ, emwi ne ọ khian do ya gbuẹ na. Ebo wa vẹ wẹ, ebo ẹre ne u ka sẹ afraid Africa, wẹ iran mu HIV nu. Ọ wa vbe wẹ na Stanley. Iran will buy ticket for you, you go to Africa, you infect him, you come back, we treat you. Ọ khian do wẹ na. Ọ wẹ, I don't want to die alone. Eke ne ọ i sẹ uwẹ for how many years, okay, hospital wa ye, odẹ wa treat ẹre. Wan. Ọ sẹ na khama na wẹ, because mẹ bu de lu ya bu mẹ, ọ de nọ ma. Ma o. Ẹ ọ, ẹ nọ ma. Ẹ, ọ ta vbene wẹ. Ọ mu HIV, ọ mu HIV, gbe nọ mu. Na, vbene wẹ ya guan na, ẹ ki mẹ khama wẹ, e girl wẹ vbe dan na. Ẹhẹn, wa i wẹ vbe ovbi ẹre fua. Wẹ ma mẹ kata. Emwi ne kherhe bọ ya gbọ ọmwa. Stanley, wa miẹn okhuo ne ọ kẹ vbe obode na, wa mu dadada vbene ọ zọ mu emwi. Ọ da, e dey come from abroad. Ọ vbe lo ẹre ban vbe kpa. Ihin do a use wẹ na spare time na. Ọ ba kpasa da fun ẹre vbe obode, ọ sẹ ebo vbe mua. Ọ ma ya miẹn ihin, ọ ma ya iran ọgbe fọmọ boyfriend ọghẹ dee. Stanley awa, ọ khian gu ẹre na lele ẹko koko ya wa. Wa lele ẹkẹ. Wẹ ghi tere na, ena yi mẹ mu wẹ, ya gha tere na, ẹrẹ ne mẹ winna sẹ. Wa rhie advice ama wẹ, emwa ya vbe a ye, ya họn mwẹ iran mu ẹre ladian social media or newspaper wẹ, Stanley, ovbi epa ni nọ, ne ọ retire vbe gate man, vbe ọ ya lele ẹko vbe khẹrẹ vbe Nigeria, iran mu ẹre ladian vbe social media, iran gbe government ẹ ti mu ẹre, wẹ ti vbe ye nene ẹvbo ebo, ban from going to Lagos, going to abroad and everywhere. By the way, they know okhuo ne uwẹ wa na, wẹ khin khian na. Iye. Iye. Ada. Iye. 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 Baba. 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 Iye mi si. Iye. Ọmọ o, wa ghọghọ mẹ, Osa ne ọ gbe mwẹ orhue, wa ghọghọ mẹ, Osa ne ọ gbe mwẹ. Mẹ a kha ghe mẹ egbe ya ọkọ mwẹ. Iye. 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 Okhian ma. Okhian ma ye. I wa ghe iran rhie 2 weeks mẹ. 2 weeks off. I na wẹ ọ khẹke ne I do miẹn iye vbe Nigeria. Ẹ i ya de asọn nodẹ, I sẹ do. Gọmọ. I na wẹ ne I wa vbe rhie. Ghọmọ, ghọmọ, ghọmọ. Iye mọ. Ghọmọ. Iye. Come, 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 come. Ṣé wo wa lu pass ẹghẹ ni? Hello, Ame. Oh, yeah. Ah, wa gu nọ vbe kene yi, wa gie emwa ni a do gbe wọn abi vbọ sunu? Abi wẹ rre around? Address. I gie address mwẹ ma wẹ. Wa gie ọmwa dee abi uwẹ tobọ uwẹ dee abi wẹ rre around? Ọ ma, wa la moto. Wẹ nene ọmwa ne u gie dee, wẹ ne ọ la moto. Ọ wa sẹ Aduwawa, ke iran na tuorre evba ni, wẹ ne ọ wa tuorre. Aduwawa junction wa, wẹ ne ọ wa tuorre. Then, u miẹn obi ọmwa, ke ne iran gie owẹ la evba ni, wa la evba. Ukpo ne kherhe rre evba ni, the first house. Ọ sẹ evba ni, wẹ ne ọ tie mwẹ. Ọ ma nian. Ọ wahala, mẹ vbe mudia khẹ ọmwa ne uwẹ gie dee. Amen. Amen. Wẹ na khin? Ha? Ẹ, Amen, dia o. Vbe miẹn mobọ wa wo wẹ. Ọ na miẹn wẹ after 3 years. Eba mẹ dẹ wu wẹ. U vbe rre ẹvbo ebo ne u ma vbe wo, ẹ o, u vbe vberriọ phone ni vbe tie okpia na. Ha? Wọ́n sẹ ni sẹ ba mi. Ẹ, ya wo, ọ ma gha emwi ni. Ọ ma gha emwi ni la o. Vbene I ya yan kpa, erriọ I gha ye. Aro owa, a gha yan, ya la ẹvbo ebo rhie gberriọ mu. A sẹ odọ nẹ vbo. U la obọ, la ọghe gui. Ọ ma gha ekhọe mwẹ wẹ ne I fi eke gbe uẹ. Ikhue ọ gha mu imẹ. De ikhue emwi nọ khin? De ikhue emwi nọ khin? Wẹ te understand vbene odọ ni ye. E suffer ne ọ rre odọ, ọ ma easy. Ọ ma easy. Imẹ kpa ye ẹvbo na rre, ọ ghi betterment ọ ghi ma re wẹ nọ. Gbe vbe I sẹ odọ ni, emwi hia na fi werriẹ. I do ho igho ne u ya momo, ye gu mwẹ ne I ya rhie bẹghe ticket, ne I ya dẹ ticket a rrie ẹvbo ebo. I na kevbe sẹ. I ya na miẹn igho ne iran ya sa. I do ghe ne I ya, ne vbe khian tie ruẹ ba. La wo wo, uwẹ gui la o. At least wa vbe tie. Wa vbe tie. Ekhue nọ, ekhue gha nọ. Ekhue mu ọmwa sẹ ọe. Han? Wa vbe tie, ne u miẹn eke na, ne I miẹn eke na ye wẹ, okay, ọmwa na, ọ mwẹ ẹmwẹ vbe ima dẹ re. Irẹn ne u la ne u ya bọ nẹ. Ghẹ, ma miẹn ne I na rre na nian. Mẹ hia mẹ te sẹ uwia ẹre, werriegbe a rrie ẹvbo. Babe. Baby. What's up? Ọ vbene I ya rre, wa dey sad. What, is everything fine? Emwi hia ma, emwi hia vbe ma. Emwi hia ma, emwi hia vbe ma. Ah, wẹ guẹ ma understand. What's up? Ukpa ma vbe agbọn na. Oh. Baby. Yeah. Iwẹ ne I khama ruẹ, ẹ ọghe zọ. Your relationship with my wife. Iwẹ ne ma ẹdẹ. Sir? I ma understand. Ah, baby, just like that. Ya o, de offend wẹ a? Ah, de offend wẹ la. De wẹ emwi ne u ma like, forgive me. Baby. Wẹ sunu. Ọ mwẹ si, ọ khin. U ma offend mwẹ o. Ekevbe ro na vbe offend mwẹ. Wẹ sunu. Ọkpa nọ, fiancé mwẹ all around. Fiancé what? Like a girlfriend? My fiancé is around. Ah, baby, I understand. U ma tama mwẹ girlfriend na or fiancé. Dede nọ ni hin, like, since when? Eh? Ọ ya mwẹ khama wẹ because ọ rhirhi rhie ma na, I ma ho ọre ne ọ do wa wẹ, ọ wa do amẹ ni ya. Baby, stop ẹmwẹ ne u ta na nia. De joke nọ, stop ẹ na. I ma like it, it's not funny now. Ah, wa miẹn fiancé, de fiancé nọ ni hin, u ma ka tama yẹn de fiancé, a ma wẹ is around or is not around. La stop ẹ, de ọdẹ nọ, I ma understand. Stop ẹ na, de offend wẹ vbene I ka ta ẹban. Forgive me, ẹ gui la wo. Baby. It's not a joke. I'm serious. Wẹ ti tama ọmọ nẹ a? Ọ na wẹ nonsense. Oh, ya bọbọ wẹ, at least ya offend u tama, I apologize. Huh? I tama wẹ ne u gui, de offend wẹ, do mwẹ emwi ni ma, ne u tama mwẹ, ne I apologize. U ma zẹ, wa tama it's over, just like that. Ọ na wẹ emwi. Imẹ wẹ rẹ ma, girlfriend mi, ọ de. Wẹ na wẹ girlfriend nọ mama. The girlfriend nọ mama, u wẹ mu erere gbe otọ. U gele miẹn sẹsẹ na wa, eru khian ya live life wẹ. Agbọn wẹ rre na. Tama mwẹ agbọn wẹ rre na. Ghe, de na wa ya live life wẹ. U de gbe miẹn peace vbe ẹta bu wẹ at all. No peace for the wicked. Wẹ na wẹ nonsense. U wẹ lọ efo ne wa mu mwẹ fua vberriọ. Ya wẹ. I miẹn wẹ, tama mwẹ. You are wicked. Ah, ọmọ dọfin, ọmọ dọgele hin, I ma wẹ emwi rhọkpa. Okay, a dobọ miẹn wẹ I wẹ offend wẹ. A relationship na, u tama mwẹ, I apologize as boyfriend and girlfriend. U tama mwẹ u love mwẹ, u wa love mwẹ na, u sẹ mwẹ, wa tama mwẹ your girlfriend is coming. Eh, girlfriend wẹ ni. Eh, girlfriend wẹ. Eh, girlfriend wẹ ni, de ke nọ je ni ma su, ni ma tu a date. Baby. Vbe I ya je? Baby. Aye, baby, wẹ, yeah, gbubi yo wa o. If I load you slap, ya gbubi yo wa o. Ọfọ ma na de fua. Wẹ na kue nonsense, aye, baby. Ao, tama mwẹ, de ni hiẹn tama ọsẹ mwẹ nian. Ọsẹ mwẹ ni mẹ tama wẹ very soon, a do mu wẹ yo mọ ma wẹ marriage, iran plan ẹ asoebi nẹ. De ni a tama iye mwẹ. De ni a tama mwẹ. Ọmọ dọnhi, ọmọ dọnhi. I ma họn ne u ya lu eke mwẹ họn. For peace to reign, ọ sẹ na wa tie wẹ na khama wẹ. Eh? The peace o ya nọ hin. The peace o nẹnẹ nọ hin. Ya ya tama baba. Ya ya tama baba, emwi ne u mwẹ na. Emwi ne u mwẹ, u mwẹ, u de gbe mwẹ peace ya tama wẹ na. Wọ ma gie, u da, u susu asẹ. Wọ ma gie. Temi ne wẹ. Ọ wẹ ne dede gha bọ yeye, Stanley. Ẹ gha bọ atọ. Vbe uwẹ, Stanley? Wẹ na si mẹ ọvbokhan rae, baba mẹ nọ kọ vbe bore. Ha? Wẹ na si mẹ ọvbokhan rae, wẹ wa gba da wa. Wẹ na, wẹ ọvbokhan mẹ nọ kọ vbe bore. Wẹ na push on out. Wẹ na lele amẹzẹ. Temi ne wẹ. Ọ nọ rhie oke ru ẹmwẹ ne ẹvbo. Wẹ na sẹ, ọ wẹ ọvbokhan rae, wẹ na bu ọni. Wẹ na kọ vbe bore. Ọ mu igho wẹ a. Ghe de wẹ ma ẹ, de wẹ dọkọ de wa. Ghe, nọ rre ni, ọmọ dọ ni. Baba, wa ya hẹ? Oh, ma ẹ, okele wa ye. Wẹ a ghe ya fi, go and market, ya ghe, ọ te do kpa, ya ghe do mu enu ẹ o. Du wẹ a do ko si kẹ, ya fi. Wa ẹ wẹ, wẹ ta mẹ ta. Ẹ ke bore. Ma gbagbe ma nia. Ma gbagbe ma. Eke ni wa ma, eke ni wa ma, de, wọ si wa, wọ ma ne gbo ya do. Wọ ma gua do ẹki. Iye do ẹki ọghẹnẹ. Wọ si wa. Ere ko wa si wa. Okhuo ne khuẹ, ne khuẹ ne ma u ma ya mira miẹ. Uwa ọghẹnẹ nọ ko wa nọ so ye wẹ aye. Ọnọ rẹ mẹ, mọ sẹ wẹ, ọ sẹ wẹ vbe ru ye. Iran sẹ ku ya fẹ ru ẹgbe, utu ẹre vbe ọghọ vbe ẹgbe, ọ miẹn yi. Wẹ i miẹn ne ọ rre obọ rẹ ya wẹ, ẹmwẹ ọghe mwẹ ghi ọmwa na gbọn. Wẹ, ẹ i ghe ra. Mẹ a ghe wẹ, ya ghe wẹ, wẹ emwi. Mẹ ke nu ku rrie, a ti gie rẹ. Stanley! Baba, wẹ ka khama wẹ na wẹ, I khian mẹ te rhie okhuo vbe egbe ra, ọ rre ẹvbo na. Ewu wẹ? I ka khama wẹ. Vbene u ya force mwẹ, force mwẹ, ọ ya vbe ya mu ẹre ọghe mwẹ nọ. Sokpan ọkpa nọ nian, ọ kẹ obọ rre nẹ nian, I ka khama wẹ ẹ khian rre. Ẹmwata? Wẹ? So, baba, emwi ne ọ wa ya mwẹ rre na ni, ọ ye wẹ, ma do miẹn wẹ. Mẹ wa do miẹn, ẹ mẹ wa do miẹn. Ẹ rhie la vbọ. Don't took it here, don't took it here, ẹ rhie la vbọ. Mẹ wa do miẹn. Du wẹ wẹ, mẹ ma wa. Anyway, sa na miẹn obọ wẹ kẹ yi. I khẹ wa. I khẹ wẹ rhie rre, mẹ i khẹ wẹ. De ọ rre, de ọ rre, wa ye ye. Ẹ gu na kha do ni wẹ wa o. U hama ne wẹ, ẹ ni wa do yọ o. Ẹ wa rhie rre. A de do na le wẹ mo pe na le wẹ a de ke mẹ ye ma. Ẹ de ta yi wọ su wa. Na, anyway, iyẹn gbe obọ ghogho. Na miẹn wẹ, baba, ọ wẹ iran rre, ẹ wẹ, ẹ nẹ rre. I ma kha vbe rhie a de khẹ wẹ. I ma kha mẹ wẹ ẹ de o. But wẹ rhie rre mẹ khẹ wẹ wa. Kẹ wẹ Stanley. U na miẹn okhuo ne ọ fu, okhuo ne ọ fu, okhuo ne ọ kie ẹko story, u gele vba vba wẹ rẹ, u gele kẹ wẹ ni ọre, wa na de ko wẹ rẹ vbe ebo. Ne ọ ku nẹ ni. Àwọn tó lẹ wẹ ebo. Wẹ ya ghẹ do ko ne, do ko wẹ sẹ si yẹn. Ya fi ẹn Stanley. You wa ọyọ. De wa wo sẹ, go back to your woman, go and marry it now. Vbe do agbọn a lọghọ Stanley. Let go adi o, Stanley. All right. Ya mẹ sẹ, ya tie ẹre, ma kẹ wa. My love. Iwẹ ni do khama wẹ wẹ, the document, ẹ rhie gbe ya wẹ fo. Wow. Really? Yes. Honestly, di mi di kpọn mwẹ ba. Ki mẹ kene ni gọ wo yan ma. Awe di kha vberriọ, di kha vberriọ ni. Ẹhẹn. Ọkpa ni I vbe ta wẹ, I ma ke gba kpa rrie ẹvbo ebo. Wẹ vbe khọ wẹ ne wẹ te a wẹ I mu avbe ẹvbo ebo. Ọ gha ye mwẹ wẹ, ku wẹ ke family wẹ ne uwa do mu igho ye ọmwa ni. A wẹ tama ẹre wẹ party ne ọ rre obọ na. But anytime ma rhirhi ya ke odọ rre, a do wẹ party. Wa ghẹ. Good idea, ne wa. Ma miẹn igho ne wa mu ne ọhun, ọni wa wọ. Ah! Ẹ wo ghe, ya wa vbe ru ha ye. Ah? Emwi ne ọ sunu yan wẹ wẹ, side uwa ẹdẹkẹ gbe rre. Of course. So, na ya miẹn iyuẹ. Ah? A ya miẹn iyuẹ nẹ, a wẹ ne ọ miẹn ẹtin ra. So, ne irẹn rhirhi ta, a vbe ya miẹn erha mwẹ. Then iran, okay, ma vbe khama egbe ima vbe dia so that ne iran vbe mu egbe. Then na wa wẹ, na wa wẹ ya kugbe. It's nice. Oh, yeah. Uwẹ ni nọ gua wa. At least now, orhiọn wẹ a sotọ. Hey, ori mẹ sotọ nẹ sin. Wo ghi vbe ya ghe orhiọn. Ẹ ghi rre deghe deghe, ẹ ghi rrọọ. Amazing is here now. Here now. Eni ya miss nu na, ọ na da wẹ. Ọ gha wẹ nọ. Ọ gha wẹ nọ. Ẹ da mẹ. It's okay, so let's see. Oye. A gha tama imẹ wẹ ẹdẹ nẹ na, emwi ne ima ta na ọ gba, wa bu ne ọ bọ ẹre ne ọ kia. Osa wẹ sẹ, Osa wẹ sẹ, ẹmwẹ emwi ọkpa na mu ye Osa obọ ne ẹ te ru. Ẹmwata ni. Ohun ne u gie mwẹ vbe mwẹ, iyo ire. Emwi iran hia fẹfẹfẹ vbene I khẹke. Iran wẹ iran vbe mu egbe. Osa wẹ sẹ. Ẹ na gie iran rẹn wẹ, ọna ọghe okisẹn ne ọ dee, okisẹn ne ọ dee. I na wẹ ke emwa na ya sẹ uzọla ne ọ dee, ẹ ma na wẹ, ne iran lahọ ne iran, iran khuẹrhẹ ighẹ ma ma rherhe rre na, u rre edian, iran ya vbe rẹn wẹ, u rre edian. Iran na vbe khama mwẹ sẹ vberriọ wẹ, egbe ne okpia vbe vbo, eni iran vbe mu egbe nẹ, iran vbe mu egbe. Iran wẹ iran mu egbe nẹ, iran na wẹ ọ ma, vbene ima rhirhi ta hẹ, ne I vbe egbe do tama iran, vbene a khuẹ ye. I na wẹ iran rre, owẹ khia mwẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Emwi ọkpa, imẹ dọ mu ru, I na vbe ta sẹ vberriọ wẹ, ẹdẹ nẹ, afian mwẹ tẹ, introduction. Introduction, introduction. Okay. I na wẹ ẹdẹ introduction, iran wa levba mu igho. Iyọ, iye wa wẹ. A na wa gẹgẹ wa, iye wẹ, vbene ọ khẹke, I na tama iran vberriọ. Iran na wẹ ọ ma, idobo rre ẹdẹ, sokpan emwi ne iran gualọ ne iran miẹn na, wa miẹn ọẹn. Ah. Wẹ sẹ. Emwi ma ghi khian, emwi ma vbe la. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ọ ma vbene u ya ta ẹre na, ma wa vbe bọ yọ kakabọ. At least ọ vbe miẹn ike na vbe ya. Ike. Ike. E vbe take time gbe. Stanley. Wẹ khian wẹ, wa wẹ ogie ọmwẹ na nẹ, wẹ khian sẹ Stanley, wẹ mama hẹ ghe kọ. A mu lele egbe ye. U wa mu lele egbe. Ọ wẹ iran mu emwi irẹn o. Nọ na ma vbe agbọn. Ma vbe ọmwẹ gba rre. Eban wẹ wẹ emwi ne ọ khin ye uwẹ. Eban wẹ wẹ ne u ka do ni, ne a miẹn amẹ ne ọ ka gberra. Eban wẹ a wẹ emwi ne ọ khin mẹ. Wẹ sẹ ovbi mwẹ, Osanobua deba wẹ. Stanley ne ovbi mwẹ. Uhunmwu emwi ne ọ ta na nian, ẹ ne u sẹ odọ ne u ya ru emwi ne ọ ma khẹke, ne u ya mu okhuo ọvbehe yan uhunmwu. Vbene I gua bẹghe wẹ ne ọ gu mwẹ vbe ya miẹn ẹdẹ ọvbehe, ẹ na ye osisi fi. Wa ru emwi ne ọ ma khẹke, uhunmwu odọ ni, iran sẹ odọ ni, uhunmwu iran ghi rre owa, uhunmwu emwi mẹ rre owa vbọ. Iye, ọ vbene uwẹ ta, mẹ rrọọ. Vbene irẹn ye, irẹn na vbe sẹ odọ, ọ na vbe ru emwi ne ọ ma khẹke. Ah ah, ya vbe khama wẹ, okhuo yan ẹvbo ebo. Okhuo yan ẹvbo ebo ni. Okhuo ẹwẹ, okhuo ọ yan ẹvbo ebo. Ẹ ne u sẹ odọ ne u ya fi obọ werriẹ, okhuo yan ẹvbo ebo ne a Ọ do gha gbe wẹ. Iye khama ẹ o. Mẹ tama ẹ. U ya gbe iran, Stanley wẹ, dear, give me that food, you say, lọgẹ. Ija, ni ma wo wa, wa sẹ wa. Igba wẹ, la wo wo, wa sẹ odọ, vbene uwa vbe ru vbe dian, okedo kpa. U vbe gbe vbe suẹn, ẹ fi obọ werriẹ, Stanley ne ovbi mwẹ la, ẹ fi obọ werriẹ o. Ma wa ghe otọ rrie owẹ yi, wa mianmian owa ne uwa ke kpa. Ugie ọmwẹ na, ọ khian fo uwa egbe. Emwi ne uwa gualọ, ọ khian sẹ uwa obọ. Osanobua ọ gba uwa. Ma i vbe fian obọ ẹre wẹ, vbe ọ ye uwa ru ugie ọmwẹ na, a wa wa. Iye wẹ sẹ, Osanobua deba wẹ. Wa vbe stress ya fẹfẹfẹ na, iye wẹ worry. Emwi ya vbe ma. Kakabọ, kakabọ, ẹ nọ ma mẹ ye. Emwi ya ma. Nọ ma ye mwẹ. Ọmọ o, awẹ, oyọ, wa do su werriẹ, oyọ, ẹbọ ya. Ọ mwẹ khama mwẹ wẹ, ọ wurre. Oyọ, emwi ya ye, igbe wo, oyọ, okhian. Baba, ne u la wowo, ne I ya rre kẹdẹ ra dee, imẹ i rre do miẹn wẹ. Ne u la ne u ghẹ gui. Ẹo, ẹo, what will be will be. Ẹo, no, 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 ma gui at all. Ẹo, ẹo, ma gui, ma gui, ma gui, my son. Ma gui, ma gui, koyo. Ẹo, ya, ẹo, ma gui, ma gui. U rre nẹ yeye. A wẹ te ma rre yeye, vbe a ya tie a gui, ọkpa, ọkọ, u rre nẹ yeye. I gui. Ọ diẹ. Baba. Emwi ne ọ wa ye ima wa rre ọre wẹ, ovbi ẹghẹ ne khian kpẹ gbe na, ma ya lele a rrie ẹvbo ebo, ọ mu mwẹ a rrie ẹvbo ebo. Ẹmwata. That is, wa kodo, wa wode, wa gu wẹ. Yes. Ẹmwata. But, eri mẹ ka nẹ wẹ, gha ta wẹ, emwi ya fẹ a ma, mẹ si gbagbọ. Eri ọ ye, a fo gbe tẹ, ọ fo gbe, wa ya wẹ tọ, wa ya ọ vbe gbe. Ẹ na koko ina kenya. Baba. Gha ta, ne unu se gba ye, baba. Baba, iye kọ ni vbọ. Na wẹ, ima ke kpa, ne I gẹgẹ ya mu igho ye owu. So, ne uwẹ ghe khian wẹ. Yes, na, ne I wa wẹ ọghomwẹ nọ, ima ke kpa. U fi ogbe yi. Erriọ nọ zẹ, a miẹn wẹ emwi ya fẹ ọ khian ima vbe ẹghẹ ni. I wa rhie igho ye otọ mwẹ. I put my hand for inside. Ede igho gu ẹre nian, igho gu mwẹ, na wa wẹ nian. Baba, na ya wẹ. Deba yẹn, deba mẹ, igho rrọọ nẹ. Ighi yẹn, ighi mẹ nọ, ighi mẹ, ọ ghi yẹn nọ. So, so, baba, igho rrọọ nẹ, a wo ni o. Sa yi okpia. Baba. Ẹgbẹ oghe, wẹ wa mọ, emwi biẹ wẹ kẹkẹ ya rre ya mu egbe. Mẹ mu egbe, mẹ mu egbe. Afianma rrọọ, baba. Afianma rrọọ. Ẹ ke kpẹgbe. Ne iran wa bu ẹdẹ, ọ wa kẹ. U te kpa ra, u te mẹ kpa rre ẹvbo ebo. Ma ọ ma mu yo. Wa put money for your head. Ma yọ gbe ya wa yan wẹ fo. Ẹ yo ẹ nọ. Afianma rrọọ. Mẹ na se, mẹ ba mi na, na mu ya rre ẹvbo ebo. Baba! Wa ja tọn. Baba! Ah! Mami, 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 okpia na rre ẹvbo ebo. Okhuo na rre ẹvbo ebo, iran na gba degbe yi. Ẹ zọrọ nian. Uwẹ gba rre ẹvbo ebo, ma kha wẹ, calm down, ne wo wa rre do mu ẹ. A ka ma ẹ nian. Ọ ma gba, sorry. Baba. Erika. Erika. A fo egbe. Baba, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. A fo egbe. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Baba, family gha bu ẹdẹ nẹ. Ya ghe. Gu mwẹ o. Gu mwẹ, igho rrọọ. Wẹ sẹ. Ba, a fo egbe. Ẹ o, bye bye.